um ta rih lo. Okay. Pu Siang minute pakhat. Kha ngah cang. Rungtlang au thong in lunglawm tein kan don chan hna. Friday le Sunday hi live kan rak thlah tawn mi kha si tu hi Friday si man ko eh. Chan kal hi kan dam ko cun te foi ngai e Pathian nih a kan zohkhenh i zarh khat chung Monday in Friday tiang rian kan ṭuannak ah siseh kan umkalnak cio ah kan biakmi Pathian nih a kan zohkhenh hna tu zan hi ti bantukin live kan van thlah kho ve. Ka screen ai na kan hmuhmi hi mah vial hi kan mai screen cungah kan rak ṭhu lai cun nan umnak cio in nan inn ah siseh nan bedroom ah siseh cun rianṭuan pa zong nih a kan zohmi nan zapi cungah kan i lawm timi te kha hmasa bik ah lawmhnak in hramthok vun chim ta ka duh. Cun cheukhat hi live a kan zoh men lomi zong kha live kan thlah hnu the next day thaizing kip tu ah khin kan live view mi khin an rak tam mai tawn i nan mah cung zong khin ka lawm timi te kha lawmnak te vun chim ta ka duh. I tu zan hi special guest kan sawmmi hi hika hin Joseph Pu Thong Lian hi si. Cun a tanglei i kan fanu kan farle pahnih hi Canada ram mi an si. Anmah nih theihternak tling tein van i tuah te lai. I a hmasa bik ah vun chim ka duhmi cu tutan kan ram nih kan tonmi lungre a kan theih bikmi le thin nuam lo lungnuam lo a kan chiatu cozah te nifatin zan fatin Facebook kan kau tikah an i hliam an i khong ti lawng te kan theih i cu bantuk kan ton lio hai na tu i special guest kan sawmmi hika in Joseph Pu Thong Zalian hi a rian ṭuannak pawl zeidah ṭuan zapi theih lo in zeitluk in dah ram caah anmah le si khawh tawk in ṭuan timi pawl kha tuzan i biaruahnak kan van neih ding cu si. Cun second part ah kanmah Rungtlang Au Thong hin solo hi kan nei lo ngai te a dang pawl live ah thlahmi hin solo lei der thom bik in si kan nih hi. E tuzan hi ka hin nungak muidawh pahnih nih hin solo an si khawh tawk in a kan sak piak ve le makha tha tein tuzan kan live dih dong tian rak ngai te hna le cu te siseh hi a hmasa bik ah hika hin theihternak kan van tuah thluahmah colh ko lai i zaangfahnak te keimah nih cun atu i hika hin Pu Thawng Zalian hi Thawngte tiah ka auh tawn ko caah khan Thawngte tiah ka vin auh ko lai maka ruah ziar ka thiam lo ma a ngaitu zong nan sia nan mah zong nan sia Thawngte kha nangmah pumpak theihternak kha i tuah ding ka vun in sawm ta lai i tu bantuk in caan kan pek ca Rungtlang au thawng ah caan rak pek ca kan lawm tuk timi kha chim ka duh i zaangfahnak tein theihternak kha a ṭha na ti vial khan theihternak ban kan tuah piak ta ka lawm. Si. Tu bantuk hin Pathian nih caan ṭha caan rem a kan pek i Rungtlang au thawng ah tu bantuk hin kei zong caan hmangṭi dingin tu kan dothlennak thazaang peknak le bia i ruahṭinak tete neih khawh dingah nan vun kan sawm ve i telnak caan ṭha ka van neih caah hin hmasa bik ah bantuk lei i ṭuanvo latu hna nan cung zongah a bik in ka hin Pa Siang ti kan nih cu hawi an neih niam ngai in khuakhat ah khuasa mi zong kan si. Nanmah cung zongah ka van i lawm ṭuanvo neitu nan cung zongah ka van i lawm timi kha hmasa bik a lawmhnak ka van chim duh. Cun keimah ka min cu nan van chim bantukin Joseph Thawng Zalian si ka umnak hi Maryland State a si. Ka tu kan umnak hi Columbia khua a si. Ka Khrihfabu cu Lai Baptist Church a si i kan pastor cu Reverend Rollin Van Bik hi kan senior pastor a si. Pathian nih thluachuah ka pekmi rosung fa pahnih ka nei, fapa pakhat, fanu pakhat. Cucu tu hi upa deuh hi kum 14, kum 15 chungah a hung lut cuahmah. Fanu hi kum 12 hong tling cuahmah ve i Siang Bik Lian tiah fapa upa bik deuh si. Siang Bik pa ti zong ah hin a dang zong nih an ka auh. Khakha keimah kong ah van siseh law thu ka rianṭuannak tu cun kan Khrihfabu LBC ah hin chat chairman zong kum li ṭham hnih tiang hi peh si tawn i cu ka rak ṭuan ve. Cun chat secretary hna caan saupi ka rak ṭuan. Cha chairman ka ṭuan dih hnu khan atu hi vice chairman ka ṭuan lio zong a si. Cucun atu i CBCG USA ah hin Board of Director timi hi layman hi tel ve ko hna seh tiah khan a luan ciami kum sarih ah khan kan bylaw kha an rak remh i cu layman i van i tok van tel hna seh timi van thoknak ahcun layman hi minung pali rak thim si cu ahcun kei zong kan miphun nih cu bantuk ah rian ṭuan kho dingin an rak ka ser ve i cucun ka rak i thok ve i ṭham khat hi kum thum ṭuan a si. Ṭham khat a dih hnu ah a ṭham hnihnak zong kha a man ka pehter ṭhan i kan caan cu a luan ciami kum kum khat ah khan dih ding si natein COVID ruangah khan kum khat kha an kan pehter i tu kum sarih chung CBC USA BD member ah layman IO in ka van i tel kho ve. Hihi Pathian lamhruainak thawng si ko. Cun kha BD layman zongah khan financial committee tiah khan ser van si ṭhan i macu zongah cun financial committee member ah khan ka ṭuan chung paoh zong hi atu kum sarih chung zong hi ka van i tel kho ve timi zong kha van peh ka van duh ve. Cun committee dangdang tete zong ah hin Hakha puicimh kan rak ton lio zong ah khan committee rak ser si minung pahlei nga cu lio zong ah cun keimah zong kha ka rak i tel ve ṭhiamṭhiam. Cucu CBC USA lei i kan van i telnak rianṭuannak si tu kum pin tu hin cun ṭham hnih pin hi peh khawh si ti lo i kei hi cu CBC USA BD member hin cun kai din ve cang ding hi si. Hmai thla tu July hmai June thla dih ah hin election kan nei ṭhan cang lai i khan cun mithar mithar nih man kan chawn ve cang lai timi te kha ka van chim duh. Tu bantuk hin kan Chin mipi nih bu ngan bik ramdang ah cun kan neihmi CBC USA zongah Pathian nih caan ṭha a ka pek ve i tu bantuk hin kan pastor te hna kan upa hna he zong kan pale taktak hna bochanmi hna he zong Pathian rianṭuan kan miphun ca rianṭuannak tete khuakhan lairelnak chung ah hin telnak caan ṭha ka neihmi zong hi mi van ṭha ngai ka si ti ti zong ah kai ruat i a lawmh zong kai lawm timte zong kha nan sin zapi sin zong ah khin lawmhnak bia van chim chih pah ka van duhmi cu si. Le kei hi kai khuasaknak zong ah hin ka rian ṭuanmi tete ahcun kei hi pumpak in business hi a uar deuhmi ka si ve i mah tein business hi caan sau nawn 2005 khan ka rak thok i tu tiang hi Pathian lamhruainak thawngin keimah tein business a tuah deuh i mah cawl tein a cawl ciahmah pengmi ka si. Tu tiang Pathian nih ṭuan awk ṭuan khawhnak zong ka pek ca zong ah khan lunglawmhnak zong van chim ka duh. Cu vial cu introduce hi ka van i tuah khawhmi siseh law kai lawm Pa Siang. U Siang na aw a pit. U Siang na aw kan thei. Ka lawm ka lawm sorry se ka van mi sual se. Se kan lawm tuk thawngte e tunai a ngaitu hna zong na khan theihternak van i tuahmi khan an van thei ko e. Keimah pumpak zong hi Japanese restaurant hi zeitindah rawl in chuanmi khi ka voikhat hmuhnak hi atu i thawngte dawr hi si. America ka phak ka ti hin ka hawi le rawl kan rak ei i makha Japanese chef khi an ei hna i makha rawl chuan i mei pipi kha rak al le kha kan rak i lawm ngai kan rak i nuam ngai i a neitu kha ma rak si Laimi te rak si ka bantuk khan a chim bantuk i 2004 vun ti ahcun kan nau le kan fale cheukhat cu chuak rih lomi kan rak um lai ka bantuk khin business rak ngei cangmi cun atu zong ah hin hi bantuk kan dothlennak hi biatak tein re thei thluahmah mi si timi te kha vun bet piak ka duh kan i lawm. Hi atu cu Canada lei in kan far le pahnih kha theihternak nan van i tuah lai i nan upa deuh in kan thok ko lai te Laimi upa upatmi kan si te khan keimah zong atu zan ka voi khatnak hmuhnak nan si upa deuh nan hmanthlak kha Facebook cu kan hmuh tawn hna sinain upa deuh ngakchia deuh kan thei hna lo i cun tling te khan zapi thei awk tha vial paoh khi cu theihternak kha van kan tuah piak ding khan ka van in sawm hna. Ka lawm tuk ka siang keimah upadi ke si keimah nih ka van thawk ko le maw. Kei ka min hi ka min fak hi Ngun Hlei Sung ka si Sung Sung tiah kan auh. I ka pa hi Victor Lian Peng a si Hakha mi si. Incun ka nu hi Pi A A Lian a si. Hika Canada khua hin Kitchener khua khua kan sa. Keimah hi upa cem cun a lai hi hika ummi hi ka nau hi Judy Van Iang Zi cun Judy a ding khan a tang ah khan Tial Hlei Par dawtnak in Chukhain Khain ti khi kan au i kanmah pali cu atu Canada ah hin khua kan sa lio. Kei hi naite kha Pathian dawtnak thawng in sianginn ka dih college ka dih khawh zelo business in sianginn ka dih i atu hi rian ka ṭuan lio a si. Ka ṭuan atu hi bank ah rian ka ṭuan lio. Ma cu tawi khawh chung ka chim khawhmi siseh law Judy nih amah tein a van chim ve le. Keimah ka min cu Judy Van Iang Zi ka si. Tu hi sianginn ka kai lo full time in rian ka ṭuan i Michael Hill timi sui dawr ah khan ka ṭuan lio si. Ka lawm. Siseh kan i lawm taktak si. E sung sung kha business bak in kan dih piak kan i lawm taktak Laimi hi business lei hin business thiam lomi kan tam tuk i hmailei ah Laimi pawl Canada siseh America siseh business lei i zeikin te lai Laimi pawl ruahnak cheutu dirhmun zong na kan phakpi te lai timi kha ruahchannak tampi kan nei kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh i hika hi dang hi cu a thu tawnmi kha kan si hna i na kan hmuh tawnmi kha kan si ko ca khan kan van kal ko hna lai i solo sak hi kan ngei tuk mi si i tu cu nanmah nih nan rak i timhmi te te ho dah hla sa hmasa lai ti bantuk kha timhnak nan nei ma nei lo ka thei lo zei si zong khan pakhat na khan solo si zong ah duet si zong khan grand opening ca khan kan sak piak ding kan sawm hna ka lawm. Hello. Hla kan rak i tim hmasa mi cu hla pakhatnak hi kan kilven la timi hla kha si le i kan pahnih kan rak sak le. Sinak lai ram dong kan chuah zawn ai kan ca tawn e chuahsan ti na lai tlang khat ah lenci caan kha kan ngai e Na chuak tak lai ram ho nih per lai kan ruah sawn ah e lungfahnak sual cun mu unau hna chawva lawng nih lai ram hna a ngamter ti lo. Tiang lai kan ruah zawn ah e Kan phun caan tu leng le hna nan lawng bang tawn mu. Mi kan na na se tu chua chia kan Shan le na min mo tin na kan na kan kil ven la. Chawva lawng nih lai. leng le va hna nan lawng mang tawn mu. Ni pennak na se thluachuah cia kan Le na min maw pennak in na kan kilven lai. Kan i lawm tuk. Siseh kan i lawm tuk. Lai holh nan holh zong khan ka ruah nak in nan thiam deuh. Hla nan van sak i nan thiam chinchin lai. Canada nan phak hin kum zat nan si cang vun hal awk ṭha ma zaangfahnak tein. Kum Canada ka phan hi kei kum 14 ka si ka nau hi kum 12 kum 12 si Kawl holh lawng te kha kan rak holh. Kawlram Kalaymyo kan ṭhang tikah khan le Lai holh kha Delhi kan phan hnu lawng khan kan thiam. I Lai ca zong hi hika Canada kan phan hnu choir te pawl kan sa hnu ah khin kan thiam mi si. Oh, sadak kan lawm tak tak se kan lawm bak bak. Hi bantukin a hleice nan mah atu ramdang a phan mi kan mah pawl hi cu upa deuh kan si cang lai nan mah thi pawl le hi bantukin Lai holh tha tein in holh khawh Lai hla na tha tein in sak khawh mi hi nu le pa ca cun aa ngan taktak mi dream chunmang ka si kan lawm tuk hmailei zong ah khan family ca Khrihfabu ca lawng si lo khan Laimi pi chim huap in rian tuan kho kan si timi te kha quality nan nei timi te kha philh hlah timi te kha hmasa ca kan duh hna. E tu cu thong te kha bia ka vin hal ta lai e. Ka ruahnak ke zalong tein bia kan ruan ha lai. I pakhat na vin hal kan duhmi cu atu i kan biaruahnak hi rung tlang au thong ti cu si ko. Atu lio cu online ah tampi ram ca hi bantukin live zei kan ti lai live in bia chimmi le aa thlah min tam ngai i kan nih kha Hakha focus deuh khan a kalmi kan si ko ca khan ti. Nangmah pumpak nih tah tu i Hakha CDFP zeitin na hmuh hna timi te kha na ruahnak te kha vun kan chim kho ve law kan i lawm ko hnga. Si, Pasiang kai lawm. Atu voi ah na van ka halmi zawn te kha van chim ko ning law keimah ka ruahnak kha na van ka hal ko caah khan te keimah nih ka ruah ning kha ka hmuh ning te kha ka van chim ve ko lai i. Atu tan ah Hakha cu kan Chin khualipi a si bantukin Hakha CDF hi a biapi taktak hmunhma ah an hong dir i tutan zong ah hin Hakha cu Min Aung Hlaing le ralkap zong nih khan Hakha lak kha cu Hakha control kha cu an kawl bak a si ti kha cu ahopaoh nih kan fianmi a si ko bantukin tutan ah Hakha kong he pehtlai in biatak tein kilven le rianṭuan a herh tikah hi zawn hi ralkap zong an tam cun zung vialte zong pine zungchoh vialte kha Laitlang i zungchoh vialte zong kha biatak tein a tam biknak si. Cun zung rianṭuan zong an tam biknak si. Kanmah Laimi lawng si loin Kawlmi zong kha cawh ngai khan umnak hmun a si tikah hika hmunhma i CDF dirhmun in biatak te Hakha kilven le rianṭuan timi hi a fawi lo ngaimi a si i kha zawn te kha tutan ah nihin ni tiang kum khat leng Hakha CDF nih cawlcanghnak hi kan van zoh ve tikah hin keimah ka hmuhnak ahcun ka khuaruah khi har. Kan nau le a sining te ahcun siang na kai i nu le pa inn tang te ah cacawng i computer kam ah hiti te hin khati i a um dingmi hna mino tete hna nih kan miphun kilvennak dik le hi bantuk i hmailei caan ah kanmah bantuk atu bantuk kanmah nih kan dirkamh i kan nunnak tiang pek in kan cawl ve lo a si si ahcun timi ruahchannak he ruahnak he tu tiang i zeihmanh thil an herhbaumi hriamnam an neih lo cu theih si ko i an si khawh tawk tein tlamtling lo bu ah an cawl i heh chet ti an dirkamhmi an cawlcangh ning van zoh tikah hin cun khuaruahhar khi si. Hi zawn te ah hin mino cathiam lung an lung a ṭhawn lio si i an cawlcangh ning he thil an i thlen ning zong hi a rang taktak. Cucu zeitindah na chim khawh ti ahcun question a um kho. Cucu keimah zong atu ah atu bantuk i kan miphun nih a bik in kan Chin ram kha van i focus ko si law cawlcanghnak CDF nih biatak tein an van cawlcanghnak zawn ah hin keimah pumpak zong khin kan nau le kan ralkap hna zong CNA zong siseh Kale lei zong siseh Thantlang Hakha si khawh chung in chawnhbiak zong a caan a rem caan ahcun kan van zuam tawn ve hna i a chawnh zong kan van i chawn tawn hna. Kha tikah a bik in hika i kan bochan ngaimi atu lio ah khi kan van i bochan ngaimi tutan dothlennak kan pa pakhat zong nih a kan ti tawnmi cu Hakha CDF a bikin Info hna hin cun kan i chawn pah lengmang hna. Info kan hei ti la ma kha hruaitu deuh hna hin cun le amah zong nih a van kan chimhmi cu kai lungsi taktak an sin ka kal ah hin thlacamnak te hin thlan kan campi, Pathian hla te zong kan sa hna, kan kal i kan um ti hna hin zumh ve ah a fel zong an fel taktak. Cun an khuakhan lairel ning zong hi kai lunghmuih ngaingai. Zei bantuk a si poah ah hin an nih hi cu ka seihchiah hna tiah kan pa bochan awk tlakmi pakhat zong nih amah ka te bakin bia kan theih tikah khin keimah zong ka lungsi ngaingai. Le tu bantuk hin experience zong an van nei chin lengmang tikah bochan awk an tlak chin lengmang. An ruahnak zong keimah pumpak zong nih din ei lei kong zong ah hin an sia rem lomi tete tiang zong khi ruahnak hi deuh hi cu ti bauh zong kal hna ti bantuk tiang hmanh khi anmah lila nih khin ruahnak man chuahmi te hna te zong ka van theih tikah khin keimah pumpak zong kai lawm taktak. Abo zong ka bochan hna. Hi thil hi a fawi bak mi cu si lo. Atu bantuk hi an sining tete zeitluk in dan har atu ah ramtang tete hna i kan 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 kedan hna hi a ṭhami cu kan nei kho lo i hling a zum deuhmi hna nih a van kan chunh ah hin cun kan ke hi a van pem colh ko. Lawn a hauh caan ah kan kiu kan thil hi kan kiu in kan khup in lawn hauh tikah hin oi khat oi hnih thil fak deuh hna i kan van i doh caan ah hin cun kha bantuk i lawn a hauh tikah kan kan uniform pawl zong hi chikhat chikhat ah khin an rawk lengmang i ti an har chambaunak te zong an van chim tawn tikah khin kam khat le ah khin cun sia zong ka rem lo ngaingai. Sihmanhsehlaw kan si khawh tawk cio chung hin cun dirkamh ko hna usilaw tutan ah a bikin kan Chin khualipi Hakha kilvennak ah Hakha CDF an cawlcangh ning an khuaruah ning hi keimah pumpak ka hmuh ning an kai lunghmui taktak. Cun a bikin hika hin sponsor a tuahmi hna zong hika hin hawikom te sia Deni zong sia me oi tampi kan ralkap hna kong ah bia i ruah pengmi kan si hna. Nan cawlcangh ning tete hi a chung cun kan thei thu lo natein a tlangpi cu nan cawlcangh ning te ka van theih tikah hin biaknak lei kan pastor te zong nih biatak tein dirkamh hna i khua tha tein lai an relpi tik hna hin cawlcangh ning tete kal ning tete zong khi thil nan tuaktan mi tete ka van hmuh mi cungah khin ka lungsi ngaingai. Hmailei zongah a bik in hika zawn te an zumhtlak in rian a tuan cuahmah mi nan si. Kan miphun zongah hmailei ah teinak cu a rauh hlan ah kan hmuh ko lai i tu bantukin CDF kan ralkap hna hi kan miphun ah bochanmi a kan hruaitu hrim zong anmah chung hrim zong hin Pathian nih himnak pe hna selaw kan ram ah bochanmi ram hruaitu ṭha zong hi anmah chung hrim zong tampi kan nei lai timi ruahchannak zong hi ka van nei i an cungah hin lunglawmhnak tampi ka van nei. Cula bo zong kai bochan hna timi te kha van chim ka van duhmi si. Kai lawm siang. Siseh kan lawm taktak si tunai ye thapeknak na vun chim ka thapeknak zong si lo tunai khan na hmuh ning kan ti ko ca khan ti tu zan zong khan a kan ngaitu hna zong na khan vun ruah than ding ah ka vun duh mi cu minung hi mifim nen timi cu zeihmanh kan tuak tan lo kan ruah lo ahhin cun ruah lo khi si ko te sinatein a hnu lei ah zeitin te lai kan kal tak ciami kha vun ruah ṭhan ahhin cun thluachuah rel awk tampi um thil ṭha tampi kan tuah khawhmi um ti si. Atu bantukin Hakha CDF kan thawknak in kum khat le thlali thlanga vun kal i Keimah pumpak kha tu i ka kirnak zarh khat lawng sari te keimah pumpak kha Hakha va tlungmi ka si te khan Pathian lamhruainak thawngin si zumtu hna kan ca cun Pathian thawngin si Hakha khuapi khi tluk i ralkap a tammi ah Hakha peng vialte kan nau le an congh dih. Keimah zong zalong tein ka tia lam lawng te ka kal kho, lampi lawng te ka zul kho i tunai na vun chimmi zawn te ah khan keimah zong hi ka ruahnak pi len Hakha CDF kan fale kan nau le an ṭhawng, kan ralkap pawl an ṭhawng ka ti tawnmi si. Kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. I zaangfahnak tein kan chairman pa kha ka vun sawm ko lai i program tete kha vun cawh pa kha ca khan update tuah awk kha ana kan ngeihmi um ahcun kan lak ti kha pakhat pahnih te zong kha van tuah piak ta lo ka vun sawm. Phaisa thazaang kan chuah piakmi hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei u Siang. Thawngthanhnak kong he pehtlai in lunglawmhnak tawite van chim ka duhmi cu a pakhatnak bik ah CDF Hakha kan cawl kan caknak ah hriam zalhnak hnga ding ca tiin Jacksonville, Florida in Pu Pu Tawk Lian Pu Tawk Lian Thang le Marcy an nu nih dollar 2000 thazaang nan van chuahmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk timi te kha hika hmun in van langhter ka duh i kan zapei vun beng ta hna usih. Lawm kan lawm. Culawng cu si loin tuzaan i kan host a kan ṭuanpiakmi hi Laitlang lei va tlun tikah Hakha CDF kan ralkap hna a va hmuh hna tikah a zeiti si khom zong ah cu hlan thazaang kan chuahmi zong hi chuah va si ko sehlaw tu zong chuah ṭhiamṭhiam a hauh ko caah meithal zun khat cio an i tlaih khawh nakhnga ding caah tiah amah ku dai bak zong nih hin dollar 2000 meithal zun khat cawk nakhnga ding caah thazaang a van kan chuahpiak i thazaang van chuah nih hin amah zong tlawmpal a van no deuh. A cungah lunglawmhnak tampi kan kan ngei i kan kut van beng ta hna usih. I lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun caan karlak ah caan na van ka pek ṭhan sin a dangdang tete zong thatnak kan van ngei ṭhan ti lai i cu vial cu van si rih seh. Seh seh na lawm tuk na lawm. Se tunai ban vun chimmi kha atu hi Hakha nan theih bantukin zapi ah thuh no awk zong kha um lo i ta ko zapi i theih mi si ko online ah tial cio mi le post cio mi kha si ko i tu lio ah teinak kan hmuhnak ding ca meithal he chuah cio u sih timi kha pengtlang a khua zong in he chuah si i zuam cawh khi si lo. Ral tei kan duh tuk ca khan kan ral hi a ngan tuk ca khan kan ram kum 70 80 uk cangmi ralkap teinak ding ahcun tei kan mak hau, kan i hniak hau timi kha kan ruah cio ca khan khua tampi nih ting ting van thawh i atu zong ah Hakha peng zong nih tampi thawh cangmi um tlawmpal ah kan update ṭhan te lai. Cun atu nai vun chim ciami ah khan pumpak tete in zarkhat ah hin pahnih pathum pali panga in um peng Hakha ca Hakha peng vialte Hakha khuachung ummi nan si zong ah Hakha peng nan si zong ah nan rak thawhmi vialte kha cazin ṭha te kan chiah piak dih hna. Kan i lawm tuk timi te kha keimah zong lawmnak kha vun bet ka duhmi si. Kan i lawm taktak. I atu cu hika hin Pu Thawng Za Lian kha ka vun in hal ṭhan ko lai i biahalnak si ko ca khan te. I atu i kan project pi hin kan Chinland ti khawh awk si lai cu te Laitlang huappi project na kan neih pi mi hi happy tlai in zei kan ti lai, mipi nih atu tiang nan ṭuan mi tiang ah hin kan theih lomi kha tampi um lai i te zeitluk hrawnghrang dah nan cawlcanghnak si ti bantuk kha chim awk tha vial vun chim awk na vun kan chim piak kho lama intro phun in nan i thok ning kan ti lai maw si lo la zeitindah mipi sinah nangmah na chim awk tha vial na timi cu nan phaknak level hrawnghrang tiang kan ti lai maw ti. Sisi Pasiang kai lawm. Tu bantuk hin keimah zong hin tlawmpal te hi kan CBC USA nih kan van i thoknak zawn te zong khi tlawmpal te khi van chim ta chih ning lo te zawn te kha vei ah atu bantuk hin kan miphun nih kan tonmi thil hi cu aho paoh lung a fak i ngaih a chia i cun atu tan ah lamkam ah dothlennak hramhram in atu ban ah uknak hramhram in Min Aung Hlaing le ralkap nih an ban kan lak an ban kan chuh tikah mipi kut in atu bantuk hin lam ah duhlonak langhter a si. Cucu ram pumpi na chuak sihmanhsehlaw khakha kha step khan anmah tu nih khan man kan tlaih chih i te khan he chet tiah a si lo ning khan man kan tuah tak cuahmah i cucu second step ah cun CDM movement khan van kal a si. Kha CVM movement zong in thil kha thlennak taktak kha a si kho ti lo ti kha hmuh a si tikah ramchung i ummi a bikin Gen Z pawl nih tutan ah tutan hi cu kanmah nih right kan neihmi hi cu kan defend lo ahcun aho nih dah hi zawn ah hin a dir lai tiah anmah Gen Z pawl thok in hriamnam hi kan kan i tlaih ve hau cang ko timi kha ram pumpuluk in zeihmanh experience a nei lomi nih hriamnam nih le kan neihmi paoh in hi ralkap uknak Min Aung Hlaing ralkap uknak hi cu kan doh ko lai timi kha lungput he an van tuak an van doh tikah kha zawn te kha ho paoh nih thil kha van i doh i van kal a si tikah cucu Min Aung Hlaing nih fiang tein a langhtermi cu tutan ah hin hi uknak a duh lomi cu mizei nan si hmanh ah a herh ning paoh khan thah zong kha a zeihmanh ah khan a rel lo inn lo hrawhpiak zong kha zeihmanh a rel lo biakinn a bikin kan nih Chinmi ca hna ahcun Khrihfa kan biaknak kha biapi tak kan biakinn sak zong kha kan si khawh nawk tawk tein kan nih Chinmi cu a bikin Kawlram hmanh ah khan ram sifak state sifak cemmi tiah timi kan si. Cucu cu zawn cun kan nih nih harsa har fe tein har le fe tein inn lo zong siah biakinn te hna zong kha kan rent hna i kan neihchiah vialte zong kha khawmh in inn lo renmi kan si. Kan biaknak zong kha renmi kan si. Cucu kan nih kan mi kan Chin ram ah kha zawn te kha duhlonak kha van langhter hriamput in van i doh a si tikah cucu an kan khanghpiak viar ko. Kan pastor te hna kan kan thahpiak ko. An kut hna an kan cikpiak ko. Kan mino tete hna kha an kah hna pin an ril hna kan chuah ko hna. A zeihmanh khi vei ah minung an si ve timi ruahnak zong khi an kan nei ti lo. Hi kan uknak nan duh lo si ahcun kan in thah hna lai, nan lo kan khangh hna lai, nan ci zong har an kan hmih ko hna lai ti khi si ko an message kha. Is kha kha a clear ngaimi si ko. Cucaah tutan ah hi zawn ah hin kan miphun ah Kawlram lei ahcun atu bantuk hin inn lo zong um ti an nei ti hna lo. Thantlang hna cu a khua ning bakin chuahtak a si cang. Ka dangdang zong ah inn lo kan hmuhnak poah ah kah poah ah khan inn hei duah piak men khakha an nih kha si tikah tutan ah hin rian zong an nei ti lo. Kawlram lei an neihmi an nunnak pek in kan ram kha humhim an timh cang caah ramleng ummi CBC USA zong nih tutan ah kan pa hna nih emergency in nikum November thla ni li ah Texas Dallas ah meeting kawh a si. Cucu BD meeting kawh a si. Cu ahcun Pu Zing Cung zong kha CNA atu i CNF i kan lu bik a simi commander in chief simi Pu Zing Cung zong ka sawm a si. Ma cucu zeitindah kan nih CBC USA kan cawlcangh ve ning a si lai ti kha kan pastor te hna kan pal hna nih khuan khan tikah a zei paoh si ah a phunphun in dir ve ko selaw ka dang IDP zong siseh CDM zong siseh cun atuah CDF supporting committee timi hrimhrim zong hi dir ve ko seh tiah biakhiahnak neih a si. Cucu cu committee chung zong ah cun minung pakua thim si. Cu ahcun kan hruaitu bik cu Reverend Dr. Rollin Van Bik a si. Cucu pakua chungah cun keimah zong kha kai tel ve i atu lio ah hin hi kan project le kan kal cuahmah kan committee chungah hin finance lei ah hin phaisa kong ah hin kongka zeitindah kan hmuh lai, zeitindah kan tuah ta lai ti tu ah hin tuanvo kei kha an ka khinh deuhmi ka van si ve i cu le cun tuanvo a van la cuahmah mi zong ka si ve. Kan committee zong cu pakua khan hi hi cu fak deuh kan ṭan khawhnak ding ah tiah minung kan van chap hna i atu hi committee hi minung 15 kan si. Le cu committee cu kan hong dirh tikah zeitindah kan cawl ve lai ti si tikah hin a zei paoh si ah Khrihfabu in atu ah zong in CBC in 10% tho cu CDF supporting committee ah 50% hi kal bak seh. Cun a si khawh chung in hriamnam hi tu ah dothlennak ah an herh bikmi thilri pawl hna hi zeitindah kan nih hin a lam hna kan support kho maw timi bantuk ruahnak kha hei tuaktan a si tikah cucu Pathian nih hin kan miphun caah hin atu bi Khrihfabu taktak zong nih khan tutan ah hin hi bantuk zong ah hin kan i tel ve herh ve ko cang ko timi te kha biakhiahnak sehchihnak he van i thawk a si tikah hin Pathian nih hin tutiang kan kalnak hin kan i ruah lengpi in lam a kan hruai ko rua tiah zong kan ruah. Cun kanmah zong nih kan miphun chanchuahnak ding ah hin CDF supporting committee zong nih hin million 20 hi tal kan hmuh lo ah cun tutan dothlennak hi a dongh tiang kan kal kho la lo, kan tei kho, kan fail sual lai. Hi kan hmuh hrim hau. Phaisa lei in cun i ready bak usih. Ramdang ummi Pathian nih thaw kan chuah hi zawn hi cu kan si kan hmuh khawh ko lai timi kha CBC USA i cheuhra cheukhat kan pek ning percentage kan thawm ning kan van dawi tikah hi zong hi ya kan miphun nih atu ah CBC USA ram chung bak ah kum khat ah hin a tlawm bik kan van dawi tikah million 300 reng lo hi kanmah CBC USA ram chung bak lawng hmanh ah hin ve ah income kan nei. Cucu tutan ah ve ah 10% hmanh sen hmanh si lo, 7.5% hrawng hrang, 7 hrawng hrang kan thawhmi nih hin 20 million ka phak. Cu pin ka dang ka deng kan van suaimi dihlak hi kanmah CDF supporting committee nih hin 26 million hi tukum chungah hmuh ding ah budget suai si si. Cu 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 Khrihfabu zong ah kan kal lai. Cun a si khawh chung in pumpak zong kan kal lai, mino sin zong kan kal lai, mirang sin zong kan kal lai. Bawipa nih kan umpi le kan hmuh ko lai timi ruahchannak he cucu van kalpi cuahmah si si. Cucu biatak te khin tukum hin January thla chung hna kan kal kho lo, February thla deuh khan khualtlawn hram zong van i thok si. Cucu thil tete khuakhan lairelnak zong ah Pathian nih lam a kan hruai rua kan ti i atu ah hin kan herh bikmi thilri project kong zong hi atu a hong chuahnak hi a lam kha cucu a hong um ruangah hi zawn te hi patak tein kan miphun pi thawh ko hna usih. Teinak kan duh caah kan thazaang chuahṭi ko hna usih. Kanmah kan si khawh dawk cio daka bi kan thawh si ahcun a thawh zong kan thawh khawh lai. Cucu ve ah kan duhmi zong hi kan hmuh khawh lai, kan tlamtlinh khawh lai i teinak zong kan phakpi khawh lai timi kha biatak te van sawh chih, van i seh chih si. Cucu a thei deuhmi, a thiammi hna nih, bantuk kong i thil thei deuhmi hna nih sin zongah anmah nih biatak tein khua an kan khan lai, an kan relpi i cucun van kal cuahmah a si. A hmasat ahcun 5 million tiah rak ti a si. Sihmanhsehlaw kha bantuk a thei deuh, expert deuh hna nih tutan ah hin nan dirhmun kan in zoh tik hna ah hin defense deuh a si caah hin hmailei ral teinak ding ahcun vei ah offense dong hin an ruat chih hau an ti. Cu khawh cun an chimmi pakhat rih ahcun active defense tiah khan a si. Cucu kan van thiam deuh lomi, anmah expert deuh nih an van kan chimh deuhmi a si. Cu bantuk te hna ah khan cun tlawmpal te strategy zong khi a van i thleng deuh, a van i dang deuhmi a si. Kha bantuk kal lawnglawng ah khan tutan ah nan duhmi thil a tlamtling kho lai ti zong khi an van kan chimh chihmi a si. Cu hoih cun kan project zong kha a zei paoh si ah kan budget pi khi cu a va tam ko nain emergency in mahi hi cu kan herh bak tiah 10 million tiah van aupi a si si. Cu zong cu khuaruahhar ngaingai si. Kan miphun nih hi zawn ah hin biatak tein atu ah a aumi kavin Thantlang lei zong siseh, Vaurawng zong siseh, acun biaknak lei zong siseh, atu ah hin Hakha atu ah Rungtlang au thong zong nih aupi si. Atu a bikin a khua khua in tam van cawl ciammam hna i pumpak pakhat si aho hmanh bau loin tu biatak tein nan van cawl hna i khuaruahhar tak si. Hi tluk hin maw kan miphun ramdang ummi nih hin kan rak ve ah kan van kan cawlcang kan ṭan ning van zoh ah khuaruahhar taktak khi si. Aho cuang kan ti lengmang hi hi zeitin dah a si khawh timi hi Pathian kan lei ah a ṭang ko rua. Laimi a sifak bikmi, zaang a der bikmi tiah Kawlram chung hmanh ah vei ah sifak cem state tiah timi kan si ko bu ah hin nihin ni kan cawlcangh ning million nine project thil biatak te kan van chimmi hi nikum ah NUG nih tari million thawnghrang kha a hman i Kan Laimi nih phaisa kan thawhmi ti kan kan khomh khawh dawh kan hei zulh tikah hin 15 million hrawnghrang cu kum khat ah kan hman tiah kan ruah. Cucu khuaruahhar ngaingai si tiah kan ruah. Ni kum ah thawh zong tam tak nan thawh cang. Tu kum zong ah hin biatak tein hika i CDF siseh CNA siseh dothlennak kan Chinram kilvennak kan ram a dongh tiang in teinak kan hmuhnak ding ah nunnak pek in a kal a tuan cuahmah mi hna caah khan a si khawh chung thazaang an rak chuah cio hna i atu zong biatak tein tukum zong ah hi project caah thazaang rak chuah cuahmah a tlamtling cuahmah tiah kan ruah i kan tha zong nuam taktak. Cun hika lei zong hin phaisa lei kap zong a tlamtling cuahmah tiah kan ti bantukin atu zong ah hin kan ruah phak leng mi thil hi bantuk lei i a thiammi hna zong cun anmah Mirang lila hika lo zong ah thil a van hngal khomi hna zong nih hi bantuk lei i expert pawl zong nih khua an kan khanpi tikah hin lung zong a hmui. Tutan zong ah hin minung nih cun a dongh tiang zakhat zakhat timi cu tlamtlin awk timi cu chim awk a har ngai. Sihmanhsehlaw minung lei kan sinak hin cun hi tiang vial a si si ahhin cun confident cu a si pah ko lo maw timi tiang hi cu a um ve tawn. Le hi kong ah hin tutan zong ah hin chim fiang nawn tein mipi zong nih theih a herh ngai ko rua tiah ka ruahmi cu tutan zong ah hin hop nei ko usih. Hi thil hi a tlamtling lai ti zong hi ruat ko hna usih. Cun zeicahtiah hi sor thil a tlamtlin khawhnak ding ah hin kan i base mi kha pakhat lawng zong ti lo a si ti lo. Expert lei a thiam deuhmi hmun dang hmun dang zong nih hi bantuk thil a thei deuhmi zong nih fiangfai deuh in kan van pil chin lengmang tikah hin vei ah confirm an van kan tuahpi chin lengmang a si tikah hin a hong hnet ngaingai ko. Cucaah cun hihi tlamtlinnak zong Pathian nih a kan pek hrimhrim ko lai. Thazaang hi ho paoh nih kan neihmi zakhat zahnih te zong hi kan miphun kan Chin miphun kan umnak ka cu kan van komh si ahcun a ṭhawng tuk. Cucaah cun kei ka thawhmi zakhat zanga thongkhat te hi zei si hnga maw timi hi ruat bak hna hlah usih. Kan van funtom ah tu hi kan funtom taktak khuaruahhar tak si. A bik in atu ah Sia Deni zong nih fiang deuh hna khan a van kan chimh te lai hi Hakha peng hrimhrim zong hi thazaang an van chuah taktak rang taktak in atu hin thawngpang atu hi kan ruah lo ning pi bakin tu hin thilri zong hung chuak cuahmah le cucu Sia Deni a van kan chimh te lai har asun kan van i bawm te lai i kanmah pahnih zong nih cucaah cun hi zawn zong ah hin kan tha a ṭhawng taktak kan tlam phaisa lei zong kan tlamtling ko lai. Pathian nih kan umpi lai thilri kan herhmi zong hi kan i tinh ning in a tlamtling ko lai tiah ruahchannak kan nei ko. Cun a bik in tutan ah pakhat te van tenh chih ka van duhmi cu hopoh hi kanmah kan si khawh ning cio te i kan cawlcanghnak hi i upat hna usih law chel caan ahcun tam deuh a ti khomi tam deuh a ti deuhmi khua zong an um lai, tam deuh a ti khomi sang zong an um lai. Sihmanhsehlaw kan si khawh ning maximum bak hi cu tutan ahhin cun tukum chung ahhin cun i thawh ko hna usih timi te kha a tlam a tling ko lai. Pathian nih kan umpi lai le timi te kha hi project kong ah khan sau nawn tein ka van chim i tampi kai lawm ka siang. Siseh kan i lawm taktak si. I a ngaitu zong nih ka hi DC chan ne khan U Thawng Zalian cungah lawmnak kha vun chim i kan i lawm ka bantuk tete khan hi bantukin ram rian kan ṭuan tikah pumpak cio a bu a si zongah a group si zongah te organization si zongah kan ṭuannak ah thazaang kan pe lomi zong an um lai, thazaang rak kan pe ngai mi zong an um lai i tuzan ah hlei in Tapu Thawng Zalian appreciate rak tuahmi nan cungah kan i lawm timi kha chim kan duh. Cun hika hin sung sung kha ka vun hal tuah lai. Ka bia kan ngaihnak sau tuk i hlip lau deuh nak ah khan keimah hi biahal caan ah cun ka biahal hna khi ka palh mi zong kho i rak ngai thiam law sung sung kha business bak na dih ca khan te vawlei cung ah ram a ngan mi cu Canada US kha vawlei cung kip nih an i cawn mi khi si. Na ruahnak sawsawh kan hal lai te kan hal lai atu i hika i kan u nih kan pa nih a vun chimmi kha Laimi Laimi tiah khan cun na kan theih dih si lo mei? Laimi cu kan background na kan theih dih mi si. Laimi nih hi bantukin 5 million silo 10 million silo tu 20 million project pi kha very short time ah khan timhtuahnak an neihmi kha nangmah business a kaimi na si caah khan na lungthin te hin a Laimi kan pa le hi Na ruahnak in khuaruahnak hi a sang deuh ko na ti maw, a si awk si ko na ti maw, zeitin na ruah? 10 20 million hrawnghrang US dollar vin handle ding atu bantuk in kan pa le Mirang holh hmanh kan chawn lo tha te holh kho lomi kan si cu si lo mei. Kha bantuk nih hi bantuk project rian van i tlaih mi kha zeitin na hmuh ning si timi te kha na thinlung mi te kha van kan chim hnik mino pakhat na dirhmun in. Te 20 million hi a tlawmmi si lo i te minung sinak in ruah ahcun khi si kho lomi khi a lo na tein Laimi cu kei Laimi pakhat ka duh tukmi cu pakhat le pakhat kan i daw tuk i kan i tlaihchanmi khi ka duh tuk. Pakhat a harsa tikah pakhat khi harnak a tong tikah khin kan si khawh tuk in khin bawm khawh kan i zuammi khi kei cu ka duh tukmi si. Laimi ka sinak hi hi khi ka uahpi tukmi khi si. I kan pale cu holh thiam a hau lo ka ti, Mirang holh thiam zong a hau lo ma bantuk hi cu khi Mirang holh na thiam ruangah khi zei kan va si hlei lo. E ti kan pale ma bantuk idea hna nan neimi hi cu kan upat tung hna tiah ka ruah ka ti. Khi kanmah mino hmanh nih kan tuah kho lomi thil si. Kan pale mah bantuk nan si kho tuk te nan ni zuammi khi mu 20 million va ngah le va ngah lo khi cu um rih sehlaw project kan neimi hrimhrim kha khi goal kan neimi kha kei cu ka duh tuk i kan pale hrimhrim kha an zapi tein ka upat tuk timi kha chim ka duh. Siseh kan lawm tuk. Abile ne tha tuk kun bek piak ta si. Kan to kan fale kan nau le sianginn khan hei kai ko e te tam deuh cu sianginn kai ko e tam deuh cu kan fa kan nau le cu nu le pa he biaruah zong ah tha te chawnh hmang lomi tampi lakah hi bantukin sung sung ne thinlung mi te khan vun ka leh ca han ka lawm ti te kha chim ka duh. Hmai lei ah kan fale kan nau le kha kan bochan hna. Nanmah cu hawikom zong tampi nai kho men in si. Cun zeitin te lai zei paoh kha ika ram sining in nung kho men in sa khan kan pa le hmanh nih atu i kan pa le hmanh nih hi ti vun zoh i ah mah lai pa cu timi hmanh nih 10 20 million project an sui ko ahcun nanmah chan ah khan cun salomei 50 100 200 billion kha project na kan neih piak te lai nan tha thong ko se timi te kha karlak khan vun chim ka duhmi si. I a kan zohtu nan cungah ka lawm. Orkhipa na mai vun thang pa lam i a karlak te vun ten ka duhmi cu tuzan kha kan lai a simpi ma pi lo dek a zohtu hna ne tawmpal te kha masa kan lai tla bantuk in vun chim i zeng CCN lei a kan zohmi pawl kha tlawmpal in van tla. Asinain khatalei ah khan Hakha page CDF page ah khan a kan zohmi 80 reng lo nan um. Cun CCN zong na khan tu kha na kan zoh cuahmah kan i lawm timi kha chim kan duh. Hi live kan i thlahmi hi hleice in CCN team hi ka hin chan chan te CCN team nih hin tlot lo te ni ni tiang kan thlah piak caan cung kan i lawm timi kha chim kan duh. Cun CCN page ah khan update news an tial peng makha rak rel lengmang hmanh update taktak mi news kan tial khawh peng ca khan tu lio cu news theih kha zengin talai a biapi ngai mi sa khan CCN team nan cungah kan i lawmhnak zong kha vun tan ka duh. Cun CDF Hakha page zong khan live kan thlah ko timi te kha vun chim ka duh. Kan i lawm taktak. Ya tu cu bia kan vun chim mi kha vun i pe i hla pakhat te kan vun ngai ṭhan lai te. E zei bantuk hla ne thim poah ṭha dih. Love song zong welcome, Pathian hla zong welcome, ram hla zong welcome si. E nan duh mi paoh sak khawh si hla paoh kha kan i lawm. Judy nih solo in a rak peh te la. Siseh. Chim ka ngei lo maw ti Ka fim cang lai, chim ka ngei cang lai ka nu ti. Inn tu ka ṭin i inn ka ngai cang ka nu ti. An biang cungah ti lo tlang na tlau ta le ding le chon bia kong chok kan Thangṭha cung kan nung ti. Ka himnak lai thla ka campiak ka ti. Ka ral lai lo teinak he ka kir zau lai ti. A nu a ku a kiang a nem ka hlah mu ti. Ani biang cungah lungthli na ropi bangin a hung tla. Pa le dingah ding chung in bia ko in ka ka ding ko kan zohthla tuk mu a ti. Kan dawm ko Bawipa. Kan veng ko Bawipa. Kan nuamai le dikhamtu ding kan ngei hlei lo Bawipa. Kan dawm ko Bawipa. Kan veng ko Bawipa. Cungah sin an kir cang. A cheu cunah sin an kir cang. Lungre na dawng hna mu. Lungre na khuk hna maw? Kan dawng ko Bawipa. Kan veng ko Bawipa. Kan dawng ko Bawipa. Kan veng ko Bawipa. Hello. Good ban back piak tau se kan lawm taktak se. Kan lawm tuk Bawipa kan dawt tuk Bawipa kan veng ko sawh timi hla a kan sak piak khawh kan lawm taktak se. Judy kha zaangfahnak tein na ṭuanmi kha na vun chim lio khin ka vun tlai kho di lo he siang na di cang ma? Siang ka di nan college kha tukum September ah ka kai hnik. Oh, Tu hi full time ka ṭuan i Michael Hill an timi dawr si. Oh. Sui dawr si. Mah ka khan cun ka ṭuan lio si tu hi. Oh, se tak tak kan lawm tuk. Full time bak na ṭuan te. Yeah, yes, yeah. Oh, phaisa na na hmuh lai, hmailei siang kai na dai thlang lai mu, na zuam lai mu. Phaisa to tu in hmuh mi cu tlawm tuk rih lo mei. Hmailei ah degree tling te nga na kan zuam pek lai kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. I nan unau te can rak pek ca kan i lawm. I atu kha zeimalo khi ka khin kan screen ah khin cung lei ah khin Canada in Slaihu timi zong kha vun to kho ve kan i lawm timi te kha vun chim ka duh. Kanmah team se North America, team se North America CDF supporting team ah hin Canada le US bak kan i bawm hna. Tulio dothlennak cu zei kan ti lai pikpak tuk i tuan hi hma kan lo i bawm usih. US rampi kan si kanmah te tuan kho kan si Canada zong kanmah te tuan kho kan si nan ti khawh ve ko na te khan atu nai sung sung chim mi kha kuar tuk mi cu Laimi ca dawmi kan si. Ramdang ah hmun dang kan um zong khan kanmah le kanmah kha tlaihchan mi kan si caah khan ṭuanṭi usih timi ruahnak he kan rak derhmi si. Tu tiang rian kan ṭuanṭi hna. Kan Salai Hu zong na rat ca kan i lawm timi kha chim ka duh. Update ding hna na ngeih cun caan kan pek ve te lai cun a karlak ah tenh na duh ah khan cun ka vun i tenh lai ti ah khan na vun ka chim ve te lai maw kan i lawm timi te kha Salai Hu sinah vun chim ka duh. I atu cu Pu Thawng Za Lian kha bia hei in te ko ning law bia vun in hal ko ning law atu kha hmasa khan million 5 rak timi si tunai sungsung chim bantuk keimah ca hmanh million 5 timi tam tuk ke ka thluang na khan a phan bak lo cho Laimi kan sining ahcun ceng te paycheck to paycheck kha kan tam cun Khrihfabu zong ah Leiba lawng biakinn cawk zong leiba lawng te cawk mi dirhmun nih 5 million project in 10 20 tiang project na kan ngeih piak mi cu kan i lawm i atu ah hin ta chim awk that lo ahcun chim lo khawh si kan hal ko la hal kha cu ka rian si caah khan hika in mipi lei in halnak kha si Mang Hlei Lian timi nih an halnak kha si atu tiang hin tan in project ah hin ta phaisa zeizat chuak cang timi biahalnak te um caah khan le awk tha maw timi te kha ka van hal ta. Na mic te kha na van in mute ta. Siapa siang ka lawm. Ah tu zong in biahalnak kan van tuahmi kha ṭha ngai. Zeicahtiah cun atu bantuk te ah hin mipi nih kan thawhmi, kan zate kan ṭanmi si tikah hin kanmah zong nih hin biatak tein atu bantuk hin update van tuah khawh zong hi van neihnak caan zong a si tiah kan ruah i a ṭha ngai. Le a tlangpi cun atu ah hin phaisa hi kan kut chung bak ah a phan kho cangmi hi 6 million leng cu a si cang ko. Le kha zawn te kha cun a ra cuahmah mi a cheukhat cu atu tan ah hin phaisa tam nawn van i kuat tikah hin sau nawn hna khi kan bank ah khin an van hawl tawn ve i a ting ting hna i phaisa van i tun tikah khin tlawmpal te ka lei khin kan nih kha kha zawn te ah khan cun van i tun ning zong van hawl mi um tikah khin zei si poah ah kha tiang kha cu hiti a hong phan mi a tlangpi a dihlak i CBCUSA kanmah kan thok hnu kan kut chung mi a phan mi phaisa hi cuzah hrawng million paruk hi cu kan phan cang ko timi ah cucu tutan ah hin van fianter ka van duh fawn mi cu hi zong hi kanmah nih kan hmuhmi lawng theng khi a si lo. A bikin tu bantuk project ar kum tikah hin kanmah cu fangkhat hmanh ai thok lo leiba in chat phaisa cawi in rianṭuan ai timhmi kan si. Zumh ngamnak bang kan miphun kha kan ṭangṭi ko lai, kan i sawm hna lai timi bak kha kan ruahchanmi a si. Cucu biatak tein kanmah CBCUSA nih dirhmi a si tikah CBCUSA pi nih hin thazaang kan chuah hau ti zong kha i timh si. CBCUSA phaisa mission phaisa zong kha kan hal hna, kan coih chung ko a herhmi si, a herh ning kan i cham ṭhan te ko lai kan tiah an kan coih. Annih zong nih cun a ummi paoh kha an kan pek. Cun a dang i project ca i hall saknak rak timi zong kha phaisa half million hrawnghrang kha anmah zong nih cun kan hal hna i BD nih ṭha tein lungtling tein kan pek. Cu lawng si lo atu ah Hakha CDF nih atu bantukin heh chet tiah neihmi phaisa te um hmanh kha ting hnih bak rak chuah. Thantlang CDF nih ting hnih, Vaurong hna nih khan ting thum bak kha kan rak chuah ve colh lai ti bantuk. Cun atu ah KKKG Zophei ka kip khan tu khan heh chet tiah van thawh si. Kanmah hmuhmi theng si loin atu bantuk hin CBC UCP nih a van tumhnak pi hi kan ṭanṭi hau ko tiah a ka kip i ruahnak van chuan i van i funmi hi Pathian nih kan miphun caah a van kan mawngh cuahmah ko rua. Kan ruahnak lengpi in atu bantuk hin May thla chung hna ah hin million panga leng paruk atu ah kan van ti cang hi phan ding hi kan i ruah ngammi si lo. Kum khat chungah kan timi khi si. Pawmsam tein Khrihfabu pakhat pakhat bakin inn zong kan kal lai, kan vak lai. Ziah hi nan tlamtling la lo kan ti zong ah kan tlamtlinh ko lai. Pathian nih a kan umpi lai. Kan miphun kut ah hin cun kan miphun zong Pathian nih atu ah hin a caan a za hi a van kan chiah piak mi si ko rua tiah kan ruah ngaimi cu kan miphun zong hi Chin miphun zong thathu zong kan si lo. America kan phak tikah riantuan zong kan huam, business zong kan sei sa ngai tikah phaisa zong hi caan tawi te chungah cun kan Lai kan Chin mi zong hi kan nei ngai hna. Khuaruahhar ngai zong lawmh awk ngai zong si. Kha bantuk i harsatnak tuk i a ummi in a rami kan si tikah riantuan zong kan fel. Cun tu tiang tei zong kan ma ni sarih chung bak zong hi atu kum hra chung zong riantuan bal susi tuahmi hna cu tei awk um bak lo a tuan khomi zong tu ah hin kan um cuahmah hna kan Chin miphun ah hin. Cucaah cun kha kha phaisa zong hi kan va kal tik hna atu ah hin kan va hal tik hna zong ah khan lunglawm te tu khin kan i thawh ve awk bak se ti bak khan an van ti tikah hin tutan ah a min pi cun CBCUSA um ti natein a ka kip in nanmah le si khawh ning cio in rak ve ah nan neihmi phaisa kha nan van thawh viar tikah hin atu hin a tung a tling cuahmah ko, kha vial cu kan hong phan cang ko timi te kha van chim ka van duhmi si. Hi tu zong ah hin Thaizing kiptu lei zong ah hin kan tlam a tling men lai tiah a van kan timi te zong hi a khua khua hi an van i tim cuahmah hna i zong hi lunglawmh awk taktak si ko. Tharang thazang rak chuah cio ko ruh timi kha ka van nolh ṭhan kai lawm. Kan i lawm taktak si. Atu atu i biahalnak vun tuahmi kan naupa nih khan ka lawm tuk question a ka leh caah an ti ma pin ah cu mah hi ka halmi hi mi tampi zong na theih duhmi si ti a kan i lawm tuk. A ṭhumi vial nih lawmhnak ca kut vun beng tau seh. 6 million kan ngah cang maw Laimi nih 6 million US dollar 6 million kan ngah cang timi te thawng tha kan thanh. I a pi tlai in bia kan min hal hlan ah khan Canada lei in Salai Hu kha nangmah ta zeitindah na von ruah tu kha na kan ṭhutpi ve tikah tu bantukin hika in Pu Thawng Za Lian sin in atu caan tawi te thlakhat fai lawng ah atu amah vun chimmi kha kum khat project hrawng in 5 million man kan va hmu te maw timi rak ruah ko mi kha atu ah thlakhat fai baka kan van hmuh si ko na thinlung ah ummi te kha vun chim law amah cung zong ah khan lawmhnak hna chim na duh le na chim khawh nangmah na share mi te tawi te vun kan vun in tan ta ve. Ah, Pu Chairman, Upa Siang caan na ka pek e lunglawmhnak tampi ka nei. I ruah lo pi ka rak lut sual i ka vun ṭhu lalaw mi si i online a kan zohtu vialte zong nan dihlak cung kai lawm timi kha chim ka vun duh. I atu bantuk in caan nan kan pek caah keimah zong ka si khawh tawng in minute 5 nak tlawm chim kai zuam lai. Minute 5 nak tlawm in ka rak chim lai. Atu bantuk in US ṭhithruainak kan pa le atu kan atu i online a kan ṭhutpitu Joseph Thawng Za Lian siseh CBC USA ṭhithruainak vial in atu bantuk emergency fund project 5 million, 10 million in 20 million tiang nan ngeihmi cungah Laimi dihlak kan i lawm timi zong kha chim cia peng si. A kan hruaitu Dr. Ken, Kenneth Van Bik siseh a dangdang US Khrihfabu vialte le pengtlang kip sang kip upa kip khua kip cio zong nan dihlak cung kan i lawm timi kha vun chim ka duh. Cun hi bantuk kan chuahmi hi kan chuah ding hrimhrim zong si a luancia kum hra kha kan chuah ding si na kan lung a rak fim lo caah mi tlawmte khua tlawmte lawng nih kan chuah i a chuah rih lomi zong nih kan chuah ding si timi kha leiba an ngei cio lai tiah ka zumh caah atu kan i tinhmi CBC kan pale ṭhithruainak he atu thlakhat lawng si tu kum chung cu a tlam kan tlinh lai timi kha a tawinak an vun chim ka duh. Pakhatnak ah kan tlinh hrimhrim lai. Cun pahnihnak ah ka vun chap duhmi cu kan pu kan pa Reverend Sang Sang Awi mithi tlaihcia kan pu Sang Awi nih a chimmi cu Laitlang Eden dum kan ser lai a timi kha atu bantuk thinlung he rak ngei u silaw khuate kip nih atu bantuk thazaang kan chuahmi he rak chuah u silaw Laitlang hi Eden dum kan ser cang hna. Zei a si paoh ah atu dothlennak kan tei bak in atu bantuk thazaang kan chuah bantuk hin khuate kip, khuapi kip, sang kip nih kan khua kan ram kan miphun caah kan thawh ṭhan lai i Laitlang hi Eden dum a sertu Pathian nih ramdang a kan chiah timi kha i philh hlah usih timi zong kha vun chap chih ka duh. Cun a donghnak ah vun chim ka duhmi cu atu 5 million project, 20 million project, 10 million project hi project vialte hin a sang kip, a khua kip, a peng kip in tangka fakpi kan thawh cio tikah a ṭha tuk hringhran. Zei a si paoh ah nichiar kar a hlangmi Thantlang peng CDF, Zophei CDF, Hakha CDF, Senthang CDF, Tedim CDF, Falam CDF vialte nichiar ral an dohnak, an kal an um, an eidin tirawl nichiar thlachiar kan bawmh pengmi phaisa tu kha zaangfahnak tein thawh philh hlah u sih, tho peng hna u sih. Atu 20 million project ah hin kan Laitlang i nichiar ral a domi nunnak thap i rian a ṭuanmi CNA, CDF kan nau le vialte kha an pek lai lo caah ni fatin kan budget kha daithlang loin zaanghlei cawi rih ko selaw ral kan dohmi kan tei hlan lo kan i tinhmi kan tei hlan lo manli palen zong kha pumpak khuap cio sang cio pengtlang kip cio nih tho chi rih usih timi khan ka bia ka donghter tampi kai lawm nan dihlak cungah mah vial siseh. Lawm kan i lawm. Seh kan van i lawm kan lawm tuk Salai Hu atu kha ka vun phial deng mi remind vun ka tuai ka lawm. Atu nai Salai Hu nih vun chimmi kha ka vun nolh ko lai a fiang deuh in. Kanmah Hakha CDF ca hin thlakhat ah kan khawnmi hi thlakhat ah US thong 50 in ting khat karlak hi an rawl ei awk ca kan khawlh pek kan khawlh piak pengmi hna si. Hi tunai Salai Hu vun chimmi kha nai hrawng ah cun atu i mei zeitin te lai meithal cawknak lei ah khan project khan kan phaisa kha kan vun bur cio te khan thla fatin ten ei mi lei kha tlawmpal te kan thazaang kha vun der ma ca khan keimah zong ka thinlung um ngaimi cu meithal a phak hlan ah kan nau le khan rawl ṭam in rawl ṭam timi cu fak tuk cu kei hi rawl ṭam ka ing kho lo zing rawl tlai nawn ka ei man hin ka thin hung deng tawn mi kha ka si rawl ei lo in nikhat an um ahcun okay si ni ni cu okay si ni thum na kan ralkap pawl rawl ei lo hna um ahcun a kan tlik tak dih lai mah kha mipi nih ṭha te rak ruat ṭhan u Phaisa kha meithal ca kan thawh ko bu ah khan atu nai Salai Huni Ramai kan tuahmi kha zei kan ti lai daily needs kan ti lai maw an ei an din awk ni fatin rawl ei awk skip awk that lo caah khan rawl ei lo in um khawh si lo caah khan rawl ei awk hi thlakhat Hakha CDF ca kan khawhmi hi riantuan mi vialte nih thlakhat zakhat kan ti a tam lo zakhat cu zapi khi zei kan ti lai zapi rian a ṭuanmi nih minung pakhat rian ṭuanmi paoh nih a tlawm bik kan ti le cuti minimum kan hmuh khawhmi si zakhat cu te nikhat kan lak hai ko sem kha thil lo tein thong hnih keimah zong atu nai ah ka min in ka tar ve ca ta chun ah nihin ah meithal ca thong hnih ka thawh asinain tu thla ca kan zakhat cu ka thawh ṭhiamṭhiam hau ma te kha kan zohmi vialte hna tu hi a kan zohtu in van tam ngai kan i lawm i a kan zohmi pawl zong kha kan ralkap pawl in ei awk kha philh lo tein thakhat zakhat kha Hakha CDF ca kan thawh tawnmi te kha philh hlah usih tu thla hi 20 sang i May ni 20 sang i ma kha zakhat te zong kha vun kan chap ṭhan rih ko timi te zong a karlak ah vun i nawl hna ka duhmi si ka lawm e hla kan vun ngai ta lai hla ngai ka vun duh pah ve keimah zong e hla kha tu kha fung hnih lawng sari tam tuk ta rih hla kan vun ngai ta rih hna lai Sung sung masa lai, sung sung solo masa lai. Atu kan pahnih kan sak mas kan kan pahnih kan van sak ta lai cun. Okay, next ta kan. Pahnih nih nan sak ah khan pakhat aw bantuk chuak nan aw zong aa khat pah bantuk se nan nih unau he tu he. Kan aw kan aw zong aa lo pa. Pakhat tal ne bass sau le tha lai. Siseh ka te long. Ready? Lawm tuk Laitlang aa dawhnak kan philh cangmi pawl kha van sak ṭhan te kan te a rak ngaimi hi upa tampi an um lai i kan Laitlang te cu zeitluk Canada ram aa dawhnak kan phak zongah US ram aa dawhnak kan phak ko zong kan Laitlang khi kan philh cio lo lungfim mi a rami specially upa a ra cangmi pawl nih cun te kan Laitlang te kha dawh ngai ve mi si cun air quality the best a si an ti cun water quality the best si an ti fawn i kan Laitlang i ti kha purify tuah hau lo mi bak si kan Laitlang ti thenh hau lo mi si kan Laitlang ti kan dawhnak bo khan vun sak ca kan i lawm tuk cun tuanvo kha nanmah unau zong tuanvo nan nei nan hla nan sak bantuk in timi te ka vun chim kan duh so nan nih zong kha la kha nan ei cang ca khan tuanvo nan si khawh tawk in tu zong nan tuan nan nu zong biatak tein rian a tuan bu in kan ram ca biatak tein nan nu zong si khawh tawk rian tuan mi si seino hna rian tuan tuanvo nan nei nan hawi le vialte zong nan nei timi te zong mah hla nih khin ti keimah kha vun ka remind an remind ve ṭhiam hna lai tiah ka ruah ka i lawm timi kha vun chim ka duh i tu cu Zaangfahnak tein hika in North America kan chairman kha vun sawm ta lai i Hakha peng hi tah zeitluk hrawnghrang dah kan thawh ve cang timi te kha pengtlang in cazin a lutmi kan neih ciami te kha a ngaitu hna thazaang ca khan vun kan thanh piak ve law timi te kha ka vun in nawl vun in sawm. Siang caan na van ka pek ṭhan i tampi lawmhnak ka ngei. A kan zohtu kan mipi nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ka duh. Kan miphun pi hi hiti a pi kan van ti tikah hin million a tling hna dingmi hi kan lo na tein kan miphun pi Chin State i a ummi hna hi half million hmanh kan tling lo. Sihmanhsehlaw cu half million a tling lomi chungah cun Cheunga cheukhat hi ram ṭha Pathian nih a kan phakter i US ram lawnglawng hmanh ah hin kanmah Chin miphun hi minung thong 70 renglo kan um tiah ruah a si. Cu chungah cun CBC USA ramleng i ummi Chin miphun hna i funtomnak bu ah a ngan bikmi Chin Baptist Churches USA ah hin minung thong 30 renglo kan um. Canada zong ah kan miphun hawi hna zeimawzat an um i atu i Canada ummi kan unau hna zong nih khan Hakha peng le Thantlang peng fonh in dollar tingkhat thazaang an rak chuah ve timi te zong kha mipi nih a thei lomi nan um lai. Khate zong kha pakhatnak ah van chim ka duh i atu hi kan miphun chanchuahnak hnga ding caah kan pa le pawl nih a kan ṭhithruai cuahmah mi 10 million project ah hin a peng kip, a tlang kip le a khua kip in thazaang chuah ding hi ho paoh rian ṭuan ṭi si. CBC USA kan pa le pawl he zong biaruahnak kan ngeih caah hi project ah hin a peng kip, a tlang kip, a sang kip le a khua kip hi thazaang chuah ṭi hna usih law cu i kan thazaang kan hlum khawh a si si ahcun Bawipa nih thaw a chuah ahcun kan miphun dothlennak hnga ding caah teinak kan hmuhnak hnga ding caah ṭhahnem santlai a si lai timi kha hopaoh nih kan zumh. Cun thlacam lawng kan i rit bak lo, minung nih tuah ve hna seh tiah Bawipa nih a duhmi hi tuah aa timmi kan si a hau timi zong kha van chim ka van duh i hi kong ah hin kan pa le pawl zong nih si hna seh, vauruang zong in si hna seh, cun kanmah Hakha CDF zong nih biatak thlak in kan aupi i an khua min tete zong kha ka van chim pah hna lai i cun CBC USA kan pa le sin ah hin phaisa a pe cangmi Hakha peng aiawh in hin 1.3 million reng lo deuh a si ti ning selaw ka palh men lai lo tiah ka ruat. Cu chung zong ah cun kanmah Hakha peng aiawh ah hin atu hi aa tim cuahmah mi an um hna i cu chungah cun phaisa a pe cia mi he pe cia lomi aa tim pah mi he thawng kan theihmi tlawmpal te ka van chim duhmi cu kanmah kan committee nih kan ralkap hna pawcawmnak hnga ding caah tiah phaisa kan i chiahmi te zong dollar ting nih kan thawh ve. Cucu Laitlang i ummi kan ralkap hna zong ṭha tein kan chimh hna. Hika hin a zei paoh kan rak ei ko lai i ral kan teinak hnga ding ca i a herhmi hriam cawknak hnga ding caah cun thazaang rak chuah ve ko tiah kan ti caah anmah hnatlaknak in committee phaisa thong hnih kan rak thawh. Cun Bualtak khua kan unau hna nih dollar tingkhat an chuah i an ap cang. Cawbuk kan unau hna nih Cawbuk sang Hakha Cawbuk sang kan unau hna nih dollar tingkhat le thonghra an chuah i an ap cang. Vantlang khuami kan unau hna nih dollar tingkhat le thong 30 an chuah i an ap cang. Farawn kan unau hna nih dollar Hakha Farawn dollar tingkhat an chuah i an ap cang. Sakta kan unau hna nih dollar tingkhat an chuah i an ap cang. Sakta kan unau hna hi global sakta an si. Hrawngvun kan unau hna hi dollar tingkhat an ap cang. Hrawngvun kan unau hna hi Hakha CDF rian kan ṭuannak zong ah biatak tein thazaang a chuah zungzalmi an si. Pumpak zong in thonga tiang phaisa a rak kan chuah pal ciami kan unau hna an si. Cun atu zong an ap cang le ap cang lo cu ka van thei lo na tein tinam kan unau hna zong hi dollar tingkhat an kawl cang. Cun Zokhua kan unau hna nih nizan tihni te ah khan CDF Hak CDF Supporting Committee kan president a simi Dr. Rollin nih a va hlam i Dallas ah dollar ting hnih thazaang a kan chuahpiak fawn. Cun Haiphai kan unau hna nih dollar tingkhat le thong tingkhat le thong nga le 150 zong thazaang a kan chuahpiak. Cun atu ah hin Buanlung kan unau hna zong an i ready cang ti thawng kan theih. Zaṭhal kan unau hna zong an i ready cang ti thawng kan theih. Khuathar le Dawrhlun kan unau hna zong atu hi an i ready pah cang ti thawng kan theih. Cun Khualun zong an i ready pah cang ti kan theih. Cun atu ah Cinkhua, Surkhua le Dongva zong an tawlrel cuahmah lio a si i nihin ni tiang ah aa fiang pah ko rua tiah kan ruahmi cu 2.4 million hi Hakha peng nih thazaang kan chuah cang timi te kha mipi theih ding ah van chim ka duh i hi vialte Hakha peng hi uh, Hakha peng mi hna nih hi vialte phaisa kan chuahmi hi khuaruahhar ngaingai a si. Hakha peng mi hi kan rak daithlang tawn thawhbur zongah cawlcanghnak zongah hawi hnu ah um lengmang mi kan si. I khati ka van ti tikah hi kan thawh khawhnak hnga ding caah tiin khuami sangin hruaitu upa hna le cun a lamkip in a kan ṭhi hruaitu kan pastor te nan cung zongah kan i lawm tuk timi te zong kha van chim ka duh. Cucu Hakha pengmi nih kan thawhmi hi a tam maw kan ti a tammi a lo mu 2.4 million zei kan ti lai 2 point 2 point something million cu a fawi lo bakmi si. Asinain thazaang van chuah rih ko hna si ti ka duhmi cu Hakha peng ah hin khua 60 reng lo kan um timi kha Hakha pengmi nih kan theih hau. Cucu Hakha khuachung i khua a sa mi tel lo in mu khua 60 le khuariat tluk Hakha Hakha peng ah hin kan um. Mah caah cun atu i thazaang a chuah ciami hna hi kan chim a si si ahcun khua 20 kan tling rih lo. Cucaah a dollar tingkhat theng khi nan chuah cio lai kan chuah cio lai tiah pressure i pek kha si loin nihin ni caan ah a cheukhat khua hna cu inn li nga a phanmi zong nan um lai i minung pumpak an pakua hra te zong a phanmi nan um lai. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hi kan project ca hin meithal zun khat ah dollar 2000 tal hi Hakha pengmi chungkhar hna nih cun thawh hna usih ti kha nihin ni caan ah kan i forhfialmi a si. Mah caah nihin ni caan ah Hakha peng khua 60 renglo ummi hna nih million 2 thazaang kan chuahmi hi a tam ngai tiah ruah loin thazaang chuah rih i zuam ko hna usih timi te zong kha hika hmun in van sawm kan duh hna. I nihin ni caan ah a caan lio i thazaang kan chuah lo a si i kan ralkap hna hriam le nam chanbau ruangah nunnak a liammi tampi an um cang. Cu kong he pehtlai in Hakha ah Hakha CDF kan ralkap hna nih ral an tuk hi chim usilaw mipi nih an zum tuk lai lo. Voi za reng lo bak ral an i tu cang. Minung 20 reng lo hriamma an pu i minung 10 nih nunnak an pek cang. Nihin ni caan ah inn le lo an hrawhmi zong a tlawm bak ti lo. Mah caah cun nihin ni caan ah Hakha peng i ummi kan unau hna zong cu hlan i thazaang nan chuahmi cungah kan i lawm. Atu zong hin thazaang chuah rih hna usih. Atu i 10 million kan project ah kan i funtom i thazaang kan chuah ahcun Hakha peng i CDF kan ralkap hna zong hi minung pakhat nih hriamṭha pakhat an i tlaih lai i hi kan doh cuahmahmi kan ral tuknak hnga ding ca zongah hmual ngei do in thazaang an chuah khawh lai. Cucaah cun nihin ni caan ah thazaang chuah rih ko hna usih timi te kha nihin ni caan ah van chim ka duh. CBC USA CDF Supporting Committee kan pa le kan nu le nan cungah kan i lawm tuk. Nan tha chia hlah u. Phaisa kan thawhmi lawng hi si hrimhrim lo. Kan thlacamnak he nan rianṭuannak ah kan i bawmh zungzal hna timi te zong kha van chim ka duh. Cun ramchung ummi kan ralkap hna nan tha a ba cang, nan i ṭhithruainak zongah nan re a thei cang timi fiang tein kan theih. Sihmanhsehlaw nan tha tlung rih ko seh. Kan tha baat deuh dih hlan vak ahhin Pathian nih a kan zaangfah a si si ahcun teinak hi kan hmuh te ko lai timi hi ruahchannak he nihin ni tiang kar nan hlan bantukin nan thazaang tlung ko seh timi te kha caan karlak te ah van i tenh ka duh. Usiang tunai ka van langhtermi kha an pek ciami he pek dingin aa ready pah cang komi hi a ṭih cia ka chim a si si ahcun dollar ting 20 thong 40 le thong 5 le 150 hi aa te chia cangmi si. Sihmanhsehlaw a hnu zongah an van i tim cuahmah rih lai timi te khi ruahchannak kan ngei tampi ka lawm. Se kan lawm taktak se good news thawngtha se kun beng riu si minung timi cu i lawmh ah khan cu lawmhnak kha langhter hau cu si lo mei lawmh ko zong ah hmai pen lo ngaihchia zong ṭah lo cheukhat pawl cu a ka pa ka nu thi zong ka ṭap lo timi zong um cu Laimi pawl khi khin uar ngai in chim a mak tuk a theimi caah cun nu le pa le hawikom thi le ṭap lomi cu mi hrut man an si tiah khan um cu bantuk kha si kai chim duhmi cu kan i lawm ah khan kut beng kan hau timi te kha vun sermon ta si kan i lawm tambak 2.5 million deng Hakha peng le kan hmuh ve cang timi kha thawngṭha ngai si kan i lawm a petu vialte cun hika khan kan unau pakhat nih comment vun ṭialmi kha ka hmuh i tunai kha um, Zeitik ah dah hriamnam a phak lai timi question um i mah kha cu chim awk tha lo taktak mi si ṭihnung taktak mi si timi te kha vun chim ka duh theih cun an duh ko lai na ti khan kan pa le nih a caan zan ti tikah khika khan va ṭhum te ding si keimah zong na ka thei kho lo ho hmanh zong na kan thei kho kan theih khawh mi si lo chim awk tha lo mi si timi te kha bialehnak si lo kan i lawm hi tu cu Pu Thawng Zalian ka question tawi te ka vun hal lai. Ke tawi nawn te a si lai i pakhat na vun hal ka duhmi cu atu kha a hmasa i plan zeikan lai a hmasa nih rak i timhmi ah khan te a hmasa nih timhmi ah khan 5 million cu hei si cun atu cu 10 cu vun i kar 20 atu kha kan vun kal hnik si ko. Pathian bawmhnak in hi hi project hi tlam vun tling selaw atu kan ral hi kan tei lai. Zeitluk khin dah kan tei lai tiah na ruah? Thantlang Hakha lawng ma kan va tei lai, silole Chinland khi ma kan va tei lai, asilole Kawlram va teinak tiang khin a kan bawmh lai? Zeitik hrawng zeitik hrawng hrang khin saduhthah nan ngeih? Mah nih zeitluk hrawng hrang khin teinak lak khawh lai, kan hmuh piak khawh lai tiah na ruah timi te kha na vun ka chim kho hnga ma? Si. Ya, Pa Siang na van halmi question kha a har zong har pah ngaimi a si. Ka si khawh tawk khan keimah ka ruah ning committee aiawh zong kha a si lem la lo i kha bantuk zawn te kha cu keimah nih hmuh khawh ning kan ser khawh tawk kha chim ban zuam ve lai i cun atu tlawmpal te kha van chim hna na question van luh hlan te ah khan tuan deuh kha Sia Deni nih phaisa tampi thil sining a van kan update i te kha lawmhnak bia kha van telh chih ta ka van duh bak ve i zeipaoh sia hika zawn ah Hakha a khua bakin tutan ah biatak tein nan rak ṭang hna i khua a hruaitu hna zong nan thaba bak lai. A phaisa a um hmanh ah in phaisa kuat le phaisa i tolrel hmanh khi a har ngaimi a si. Hi bantuk i mah umnak ka cio i van tuaktan hi le tutan ah hi tluk in caan tawite chungah rianrang takin phaisa na van thawh le van tolrel hi a ho cio ca poah ah hin a har a fawimi si bak lo. Hi zawn te chung hi tluk in an van ṭanmi a bik in atu ah khuahlei a hmun hlei riat hrawng hrang in Hakha zong hi atu ah hin a khuachung kha Hakha kha a khua in ti lo Hakha khuachung a sang deuh hna kan khuathar Cawbuk hi ti bantuk kha cu Hakha khuachung i a sang pakhat bantuk deuh an si tikah khan khan ha hoi khan nan van cawlcangh ning zoh khuaruahhar bak khi si ko. Million 2 hi zawn hi aho nih kan rak ruah ngaimi a si lem lo natein Pathian nih kan miphun teinak ding a lam a van kan sial cuahmah ko ti kha fiang tein a hung lang khun i atu zong ah Hakha Cawbuk mitlawm tein sarua te hawi hlan bak ah an van cawl hna. Atu khuathar zong kha atu kha an van kan fianh cang, an van kan ap cuahmah, phaisa an van kuat kha an umnak an van kuat cuahmah a si i atu ah Hakha sang zong ah thazaang van chuah ko rih u. Pidawta sang kan in neih hna, Dawrthar sang bochanmi minung tampi ka chung zong ah khan neih nan si. An cawlcang an van i tim cuahmah tiah kan theih. Dawrhlun lei zong kan van theih cuahmah hna. Cucu ho cio paoh nih hi zawn ah hin tingkhat theng kan va tlinh lo ti zong ah khan hehchet tiah kan si khawh ning i kanmah maximum i kan rak cawl cio mi kha khua pakhat nih khua inn hra kan si zongah thong hra te thong nga te kan van thawh khawhmi zong kha kha bantuk i ṭanrualnak kan zate kan van ṭanmi kha a biapi tukmi si. Aho paoh nih zaanghlei van cawi ko u, van zuam ko hna u sih. Hi zawn ah hin cun kan tha bah duh hna hlah u sih. Tuah nan van chimmi tuah hi hriamnam pi caah hin phaisa van kal tuk atu bantuk i kan ralkap a zingzan ei ding ca i van cemcawi chih mi tete zong zakhat zati kan ti khawh tawk te zong kha tuah ka hin a kan hruaitu nun chim bak philh bak hna hlah usih. Kha zawn te zong kha biapi tuk. Hi kan ralkap kha ei awk an neih lo sin an rawl ṭam bu khan hehchet tiah thil va tuaktan awk zong khi a har ngaimi a si tikah kha zawn te kha cu aho cio paoh zong nih ṭan van la ko hna sih. Kan nih cu ram ṭha ah ka hin thaizing caah khua kan ruat kho, plan kan suai kho. Khika i kan miphun hawi kan u kan nau a simi hna cu ei awk din awk nak nak khan thaizing hi kan nung la maw, thaizing kan dam la maw, kan chungtling tein chun ni kan tla la maw, ka u ka nau hi zanlei ah inn tling tein an rak ṭin la maw, kan fale hna hi inn an phan la maw tiah kha bak security kha a thinphang in an um lio caan si. Cucaah cun kan nih cu ramṭhatnak kan um i atu bantuk in ṭuan kawl khawhnak le rianṭuan khawhnak le bantuk tein hmuh ding tinh khuaruah khawhnak tiang zong kan neih khawh peng rihmi hi kan nih cu mi van ṭha kan si ti ruat hna usulaw kan miphun chanchuah ding ah hin rian kan nei bak. Kan u kan nau simi zohkhenh kha kan biakmi Pathian zong nih a kan fialmi a si bak caah khan ho paoh nih hin van i hne ko hna usih timi te zong kha van chap chih ka van duh i Hakha lei Hakha peng nih tor nan van chuah atuan Khampat zong nih anmah si kon ting khat an rak chuah cu zong cu lawmhnak bia van chim van duh ṭhiamṭhiam ka hin CBC USAIO zong khan kan lawmhnak bia van chim van duh. Thantlang belte hi tu hi Thantlang peng a khua hi khua 80 hrawng kan si ti ah khan ti si i Hakha nang khuate a khuan kan tam deuh le kha zawn ah hin vei ah Kan sin i phaisa a van fiang i a hung phanmi hi khuasarih lawng sarih tlawm ngai te. Le hi hi Thantlang lei zong hi biatak deuh cun rianrang deuh kan herhmi si hi cu an van cawl deuh hau ko timi zong hi thazaang van chuah hram ko u. Hi zawn ah hin cun kan i rauh tuk si si ahcun kan i tinh lo ning na thil kan duh ning hna kal kho lo sual lai. Cucaah cun hi zawn te ah hin cun zaanglei van cawi hram ko u timi te zong kha ka zong hin van cah chih ka van in duh hna i a zei paoh si ah nan cawl cuahmah ti thawng kan theih a herh ning paoh tutan ah hin cawl ko hna usilaw timi te kha ka bantuk i tha van i peknak le thil siadin in van chimi kong khan van bet ta ka van duh i na van halmi question zawn te ah khan cun tutan ah hin hi kan ni thlennak zawn ah hin tutan ah hin ruah ngai ding a si ko mi cu kan miphun nih tutan ah hin hi tluk i kan tuarmi hi kan tuanbia hi tuanbia kan ṭial cuahmah cang. Kan nunnak peng tuanbia kan ṭial cuahmah i kan mino hna nih thisen bakin kan ram atu ah hin an kilven i an humhak cang. Hi zawn ah hin cun ralṭha tein khua ruat ko hna usih. Chin ram ah atu bantuk hin a luan ciami kum zeizah dah kanmah tein khuakhan lairelnak hi kan duh ti ahhin atu ah CNA zong siseh CNA hlan zong in chan zong in hi zawn te hi atu i ralkap nih uknak a rak lak ka thawk in rak duh pengmi a si. Cucu tutan ahhin hi tluk kan tonmi zong hi kha kalnak ding lam ah khan chance pakhat a si ve. Cucaah cun hi zawn ah hin a bik in tuchan ah cun ramdang ah Laimi mi tampi kan um. Cu ah hin a thong in thong sawm atu ah kan hmuh ning kan phaisa thawh ning zong hi kan van tuak tikah US dollar in US CBC USA ram chung lawng si loin kan miphun Chin miphun hi ram ṭha a phanmi America le Europe le a dangdang ah a phanmi van tuak ah hin kan van tuak tikah estimate kan tuakmi cu kum khat i income kan hmuh hi 500 million leng hin Laimi sungah a lut. Cu ahcun millionaire tu han Laimi kan nei cuahmah hna. Cucaah cun kan miphun hinak kan ṭhang rih lai. Ramdang kan umnak hi kum 20 leng a luanmi cu mi tlawmte kan si lai. Cucaah cun hinak hin cathiam atu bantuk hin kan nau sungsung te bantuk business a sangsang cathiam mifim tampi an chuak thluahmah lai Laimi chungin mirum mi tampi kan nei chin lengmang lai. Kan nih siade nih chim bantukin Laimi cu tuah kan kan ram ah cun half million kan tling lo. Tingli hrawnghrang kha khuasa mi kan si. Tingli hrawnghrang khuasaknak dingah khuakhan lairelnak kanmah duh tein kan Chin ram ah kan neih khawhnak ding a si ahcun kan i ready cang. Ramleng ah kan miphun kan ready, ram chungah kan miphun kan ready. Tutan ah hi zawn ah hin cun hi ralkap va tei chung kan miphun hi kan rampi kan kilven lai. CBC USA nih CDF Supporting Committee zong nih kan ram a ṭhawngmi ralkap bu ser khawhnak in kan bawmh hna lai ti kha kan mission statement zong ah kan nei. Cun hi zawn hi a dongh tiang in kan ṭuanṭi lai ti zong kha kan nei. Cucaah cun tutan ah hin kan ram hrim hi kan tei lai i kan kilven cang lai. Kanmah tein nawlneihnak ram ṭha kan um hna. America zeidah a si tiah zeitluk in dah nawlneihnak ka hin kanmah cio zong America ah kan rak phan i mipem kan si ko bu ah innlo kan nei kho. Kanmah tein right kan neih ning kha ahohmanh nih khi vei ah i nehsawh khawh lo ding in policy an nei. Kha bantuk kha kan miphun zong ah kan holh i dang hmanh selaw pakhat le pakhat kha bantuk i a protect mi policy America bantuk in ṭha tein fiang te kan neih si ahcun ka dangdang i a peng a tlang kan timi zong hi hmunkhat te khua kan sa kho ko lai. Kan Chinram zong ah hin teinak kan hmuh pinah kanmah tein nawl neihnak zong kan nei kho ko lai. Cucaah cun tutan ah hin thadit zong a phu, cun tutan thachuah zong a phu, kan neihmi vialte zong i pek caan a si. Min i chal caan zong a si, a khua min i chal caan zong si, pumpak zong i chal caan a si. Cun tutan ah hin cun i pek caan a si. Zeidah ka hmuh lai ti lo, zeidah kai pek lai ti a si. Cucaah cun tutan ah hin a fiang komi cu kan miphun pi kan kan ṭang dih, kan biaknak pi zong ai thawh dih, kan neihmi vialte ai thawh dih cang. Hi zawn ah cun teinak kan hmuh hrim lai. Cun kan Chinram kan kilven cang lai. Kawl Ralkap nih Kawlram a kan uk tikah kan atu bantukin Laitlang ah dawh kan Chinram ah dawh inn pakhat te hmun pe li pe sawm ruk hrawnghrang hmunhma te pakhat hmanh kha dawh inn pasaknak hmunhma kan neih khawh lo cu kan biakmi biakinn sak atu tluk i a biapi kan ruahmi biakinn saknak hmanh dawh kan neih khawh lo cu kan hmunhma van tuak hmanh cu cu ho nih dah kan duh ti lai tutan ah hin cun zei bantuk va si zongah Chinram kong he pehtlai cun kan Chinmi nih nawlneihnak kan nei hrim lai. Cucu CNA zong siseh CDF vialte zong nih nunnak thap in tu ah hin it loin zan it loin atu hi an kilven cuahmah i hehchet tiah hmai ah an kal cuahmah. Cucu nang le kei kan nih nih ralṭha tein i i awṭawm ding zong ti lo. A fiang ko. Cuzan kan tei lai, kan Chinram hi a dongh tiang in hmailei zong ah a herh ning paoh kan kilven lai timi te kha keimah ka hmuh ning ka ruah ning cu na van khal cah ka chimmi si. Kai lawm. Lawm tuk lawm tuk tha chin lamang. Kan lawm tak tak si i atu cu si sung sung le Judy hi bia vun hal pa an hau ruang cu Tuzan hi an mah hi Canada ram bak in an kalpi min si. Vun hal kan duh mi hna cu unau khan sung sung man ne ma Judy dawt deuh hnga Judy ne ma sung sung dawt deuh hnga timi ka theih ka vun duh ngai. Ne daw ngai ko lo mai unau in. Kan i daw ngai om. Kan i he best friend bantuk kan si hna i kan unau pathum le kan nu khi kan pali teng khin kan ya kan i daw ngai. Si ma kha kan hal duh mi hna sullam cu tihin si a ruang cu nai ah khan Laitlang ka va tlun ah khan CDF ah khan una daw ngai mi hna an um nang mal le Judy bantuk kha an um nan mah nan an ngakchia deuh nan mah thi hrawng si lai an mui ka zoh khan i a ka timi cu a naunu kha CDF ah lut i a u na siang lo tuk a nu le pa na khan siang lo tuk i a naunu kha Judy kha hei singhai ta ko Judy na khan a ku sung sung kha kei he zei song ah CDF ca ka pe ko cang lai a i a kir zong ka rak kir ti men lai lo ka van che chu ralkap nen ka ka lai thi zong thi kho dirhmun ka si kal ko lai ye ti selo zeitin na siang lai ma? Ah, khi Na lungthin taktak ti dah ka chim lai, na lungthin taktak. Oh, ka ma hi ka ruat peng mi si ma ma question hi. Ah, kan ma cio zong khi kan an position ah khin kan va ka, ka va chia i ti khi a har tuk. Ah, ma le family ah tikhan a thi lama a nung le thei lo in va thlah khi zeitlun dah an lung a fak hnga ti khi ka, ka ruat ti keimah hrim khi ka khi ka lung a nuam lo a fak ve. E mah kong ha ka chim ah cu khi ka mitthli hna khi a tla a tla lengmang. Um, le Sorry. No, it's okay. Because video ka hmuhmi cu nu nih khan fapa kha khan ni ki anu call call an si. Na na thi lama na nung lama ka thei lo i raw ei ta a ti cu. Mah kha ka teih ka lung a fak tuk khi ka keimah cu zong ka si kan ka nau le khi ka siang le ka zum lo. Keimah zong khi ka ṭih le tiah ka ruah. Le an nunnak pek in ram le miphun ca i an nunnak an pekmi bawh khi ka upat tuk. Ya, mah kha chim ka duh, sorry. Tuk ne, a tha tuk kan i lawm kan i lawm han di bak si kan hal lak kha. Keimah keimah zong kha tu kha Laitlang ka va tlun te khan te kan chim hna lai Laitlang ka va tlun te khan zeitin te lai ka in bantukin live zong ka tuah mi he zong upa kan si bia kan ruah lengmang i we are okay. Asinain ramlak ka va kal te khan atu Australia i kan naupa Ramtin Thei timi kha ra ve Hakha CDF zong a ra ve. Amah bia chim cu amah a ṭap hmasa keimah ka chim cu keimah ka ṭap hmasa. Ruang cu kan mit nih a hmuh cun dayan ngah kawl holh cun ti an kut hna bul cun khi nan khi Laimi hi Pathian dawtnak in ti Laimi cu zei kan ti lai Pathian nih thluachuah kan pek i duh zong kan nung ngai cu mu kan mui zong atu lio mino cu khet zong hmi cu ramlak a ummi kan nau le ti khi khuapi ummi an si ko ti khan duh nung tete khin si kum hlei sari hlei riat tete kha mati khen ramlak ah kan hmuh tik nak kan ngaihchia peng ve na vun chim mi te kha mah ruang khan atu kan mah pawl tu in kan hmuh mi pawl upa pawl he private in rian tampi kan nei i zei kan talai kan caan zong khi tampi kan mah ca personal ca khan caan tampi hmang ding zong kha khi a sung kan khan dih ben an thei thiam ma hi bantuk te khan biaruahnak zong kan nei zan zong kha caan kan pe tu bantukin kan rak tuahnak kha si zei kan tala a true story sin a chimmi zong kha cun kanmah kan tonmi cio zong kha una do tuk mi hna siang lo an nu le an pa le an thlo kan nu le kan pa le kan thlo tuk i kan nu le kan pa sinah cun okay okay ka kal lai lo tiah kan ti hna an te i an i kar ta hna khan nu le pa zan an i hngilh kar thli te kan tho i kan kal an ti cu kha bantuk khan khi an ram an dawt tuk ve te khan an dawt tuk mi hna nu le pa kal tak khan kal te khan ma ca an rawl tam ding kha ka siang hna lo keimah pumpak kha kan hnu le khan CDF nu te ka chon cu ka chon ne zeidah na du kan zeidah na du zeidah na du bin chim to pakhat ten ka ti ka chim bal cha online ka pasiang voksa i ka du to ka ti ma kan chu voksa chu tako Canada le USA chu voksa na chu te kan du chun anytime we can eat ma kha ka ti mi cho vok pakhat va chok lo na hoi le vai u ka te vok pakhat ka kun cho nan thei thiam ma ka bantuk khan a pi le nga pi long ten an ei te khan te ka zam fak tuk ti mi te kha vun chim ka du i a ngai tu zong lungsau te na kan ngai cha kan lom tuk hi tampi ne na kan zau ri cha kan lom i um atu cu na ngaihchiat ko zong hla na sa lai. Yeah, na ngaihchiat zong hla sak caan si ca khan Judy nan bawmh lai i hla pakhat te khan na kan sak than i kan som hna kan i lawm tuk. Yeah. Okay, zalo kha ngaithiam ka hal duhmi cu hla kha practice nak caan kha khi tha te kan nei lo rian kan ṭuan peng. Lo, lo, lo. Kan nih kan pal sual cun rak kan ngaithiam kan mipi sinah ka chim duh. Lo, lo, lo. Atu ka sak timi hla hi Bawipa ka hruai ko timi hla kha si la. Hey, what's the book of Boba Fett on? Hnangam le lawmnak tling ka hmu kho lo. Bawipa nang tel lo cu. Jesuh nang nih kan hruai ko. Cung ram nuam Zion khua tiang ah na ṭhatnak na velngeihnak in Bawipa lam kan hruai ko. Vawlei chua le va fimnak le thiamnak thlarau nunnak ca santlaihnak um lo. A lakin pekmi thisen siangmi lam kan ca nunnak a si. Jesuh, nang nih kan hruai ko, cung ram Zion khua tiang ah na ṭhatnak na velngeihnak in Bawipa lam kan hruai ko. Lei na nunnak hi zungzal hmun lai lo. Nikhat cu Bawipa lei. thiam te lai. Na thlarau nih zing lam dah a pan lai. Unau ruat caan cu cang. Jesuh, nang nih kan hruai ko, cung ram ah Zion khua thiang ah na ṭhatnak na velngeihnak in Bawipa lam kan hruai ko. Bawipa nih pekmi vancung khua chungah chungkhar tling lo in len hi nuam hnga maw? Na sulmi thihnak lam cu le takin Jesuh pan caan u sih. Jesuh, nang nih kan hruai ko, cung ram ah Zion khua thiang ah na ṭhatnak na velngeihnak in Bawipa lam kan hruai ko. Na ṭhatnak na velngeihnak in Bawipa lam kan hruai ko. Ka lawm tuk. Kan lawm, kan lawm, kan lawm. Kan hla ṭha. Thian hla ṭha, ṭha na kan sak piak caah kan lawm tuk timi kha chim ka duh. Cun hmailei zong kan i sawm lengmang te hna lai timi kha chim ka duh. Cun tu bantukin Rungtlang au thong kan timi hi zei kan ti lai tampi tu zong kha biaruahnak kan van nei cang hna ti. Biaruah pah solo sak pah laimi cu bia hla then kho lomi kan si khan nanmah bantuk nungak hlasa thiam mi aw ṭha mi kha kan herh hmailei zong khan nanmah nan si khawh tawk te te kan i sawm ṭhan lengmang te hna lai timi zong kha vun chim ka duh. An unau te chan nan pek ca kan i lawm tuk timi te zong kha lawmhnak kha karlak vun chim ka duh. Cun thong te pu Thong Zalian kha donghnak lei kan te le cu te bia vun in hal ka vun duh mi cu pakhat te na khual na va tlawnnak ah hin a donghnak kan kal hlan ah question pakhat hal kan duh mi cu nai khan ka hawipa pakhat nih timi cu zapi nih kan thawhmi cu ka khuaruahhar lo te nuhmei nu a pension cangmi phaisa tampi zong nei lomi hi phaisa kho na kho na khon mi te kha thong hnih le 700 a rak kan pek te sing tala a ka pek lei ah khan ka ngaih khi chia te kan hawipa nih hin te kha bantuk kum hi Pu Thawng Zalian ta atu hi touring kalnak ah hin khua tampi nan va kalnak hin Khrihfabu a si zong ah pumpak in si zong ah na thinlung te ah zei kan ti lai na surprise deuh mi na khuaruahhar deuh mi ti bantuk na ton mi hna um ma na kan share kho lai ma lakhruak in kan hal mi si mu Si na ruah lo pi in mi kha zon te na van hal mi te ka van i lawm ngai kha zon te ka chim zong ka van duh ngai mi pakhat te si ka lak na van ka lung na van ka theih ngai rua ka te kha zon te khan van chim mi te kha le tu tan ah hin a vei ah ka khuaruah har ngai ngai mi tete kha a um ngai. Le tutan ah hin kan kalnak hi ai kan va kal tikah hin Khrihfabu kha kan van i base hna i inn kip kan va phak bak khan kal khawhnak paoh kha Khrihfa upa cha chairman le hruaitu deuh le pastor ten biatak tein arrangement in kan tuah piak i a luan ciami zong ah khan atu Siadeni te khua North Carolina Charlotte ah khan kan kal hna i biatak te anmah nih ṭan kan lakpi inn kip ah cun kan vak hna. Hi kan kalnak chungah hin atu i Kansas kan kalnak hna i a cheu khat khat cu an pa le hi lawng minung khat lawng rian ṭian nau neu a fasem a chang rihmi an si hna i hi zoh tik hna inn lo chungah hin an nu le hnawng hna khan ummi bia kan hei ruah tik hna ah hin bia an kan ruah ning thil tein kan chim tikah hin an sining kha hei zoh tikah a fiang pah ko mi cu America ah inn minung pakhat lawng lahkhah eimi in cun rian dang a sushi dawr hna tuah ve lomi business hna tuah ve lomi caah khan cun ai fiang ko. Kha bu ah kan va kal tik i phaisa an van thawhmi te pawl hna khi ka van zoh tikah cun anmah lila nih an hmurka i lawmhnak bia tu an chim. Kan kal ah hin kan zan lawmhnak bia tu an chimmi biatak te khin anmah tu nih hi tluk i kan phun dai hi tluk i zaang hlei cawi ti tu khin anmah lei tu hna nih khin an kan ti tikah khin atu zong a khuan kan thawh cuahmah ka hin an thawh le ka hin zeitindah kan ti la sinatein hi zawn ah hin cun nan kut lawng kirter hi cu a si kho lo ti ah hin an van i zuam cuahmah mi kha kan van hmuh tik khuaruah a har ngai. Cun a chel caan ah cun khi phaisa hi kan neihmi te bak kan thawh i hi kan thawhmi hi a si khon thaizing kip tu ah bank ah rak kan tun piak colh u. Cu lo ahcun kan nih hi phaisa hi bank ah hin ai vei ah tampi ai chiah khawhmi kan si lo tikah kan bank minus piah lai. Cucaah hi zawn te zong hi zei kan ti hnga kan ummi te kha kan van thawh i an ti i kha bantuk te hna ka van ngaih tawn ah khin a bantuk minung upat awk an tlak taktak. Cun ti khi ka lung ah a hong um ngaingai. Cun a cheukhat hna pakhat cu mi phaisa bak kha ka cawi ti thongkhat le zanga hi kan khua ca ka thol thongkhat le zanga bak hi ka ve aniam cem nan timi nan form an si le hi thawh lo ka duh ve lo ka rak thawh ko la ati le phaisa ka cawi le vaya abikin asi khawh tun hi zawn te cu check rak ka tun piak colh lo ti tiang nak khan mi phaisa do cawi tiang in ai thawh mi minung an rak kan rak um ko ka te kha vaya khi van chim ah khin kanmah zong khi kan sia zong kha rem ti lo bantuk te kha mu sihmanhsehlaw an ruahnak kha kan upat bak hna. Cun atu tan ah hin pension a lami tuah tahchunnak hei chim ko selaw siama si hlei tial tampi nan van theih lai. Hika hin kanmah LBC member si rian tuan ti lo, rian tuan ti lo i pension a la cangmi income nei ti lo, pension lak cang hnu cu anmah ti an ti khawh tawk te kha budget te hi a nungmi an si. Cucu cunih cun zei hi kan van chim tikah a thawng te hi nan thil timi i tel lo hi cu a si kho bak lo a ti i kei cu kai tel khawh ning hi til kum hram thok bak ai tuak i thlatfatin te hi tu zal 20 langa thawh peng palh lo tin zal 25 tin ka thawh lai i kan thawh mi zong check kan pek ria zeitik ah na zuk cang ti zong ka check viar ka ti ci ti kan ka tuak viar le hi ka thawh ding zeidang le kai sum ko la ti bak ah kai ti ti khate khan an thawh tu hi kan nu le hna kan khatluk khan an tang hna. Cun ka hin DC thiam ah Monica pa Pu Rual Uk a van theimi tam um lai. Amah zong hi Pu Hrang Hnawl tleicia chan khan miphun caah tiah ralkap atu bantuk dothlennak kan hmuh khawhnak ding zongah a rak ṭuanmi si. Amah zong hi ralhma meithal kuan tu tiang hin an chuah kho than ai ken pengmi si. Cu li tiang tiang hin miphun caah rak ṭangmi si. Tutan ah hin a ngaihchia tuk ve. Le a zei paoh si atu tan dothlennak hin zeital si kho maw tiah 401k a neihmi bak kha ka lak i thong hnih ka rak thawh ve ti. Le kha bantuk te hna kha a vei ah tampi kan van ton hna tikah an inn lo kan va kal tikah an a vei ah an hei lawmh ning cun an hei ṭan ning pawl ka hmuh tikah khin anmah tu lila sin khin kanmah zong khual kan tawn nak khin thazaang tampi kan ngah i hi zong hi aho paoh nih kha bantuk ruahnak kha van keng kho cio hna tu caan hi cu kan miphun nih hi tuk harsatnak a ton cuahmah lio caan hin kan nih kha nuam ngai ngai i ka kip va tlon len caan zong ah khin seram awk khi a har ngai ding khi a si. Cucaah aho paoh nih tutan i kan ṭan ning hi cu kan miphun nih a dongh tiang hi teinak kan hmuh hrim lai timi khi fiang khun a van langhter i cute cu keimah ka experience chungah thazaang zong kan petu ka van chim khawh mi te si kai lawm. Se kan lawm taktak si kan bantuk te kha thazaang kan petu taktak khi si. I neih hlei in ho man a pe mi Laimi cu na van chimmi kha tling ngai i tam deuh cu bantuk tein harsa ngai khua a sami tam deuh kan rak si ko na tiin pek lei ah sungsung nih chimmi ṭheo khan kan tla Laimi hi kan tha dawnnak kan nei chiahnak kan nei zawnruahnak kan nei Laimi van timi kha hmaan ngai kan zia tam zong ah Laimi kan tha mi kong kan ceih zong ah Laimi kan tha tiu ti ko Laimi cu kan tha thiam thiam kan thin tawi e kan zai kan ti zong Laimi cu kan tha thiam thiam ko timi kha donghnak ah cun te mah kha phi se kan i lawm tak tak cun a karlak i comment te kha a kalmi pawl kha nan um lo zong ah khan hnu ah khan rak ngai te law Australia lei phais peng na thei lo mi kha Melbourne ah khan cawpi kan nei timi kha chim ka duh cun pastor tingkung ti bantuk zong kha pek khon si ko a dang dang Hakha nan theihmi upa paoh he cun pehtlainak kan nei dih ko timi te kha van chim ka duh cun Salai Thong le van ṭial mi Boltak khua zong kan pek vi cang e ti ma kha sia tunai kha a chim in kan van chim mi kha si kan van hrelh mi zong kha um lai e rak ngai thiam mu timi te kha van chim ka duh mi si e tuzan he ning ani si cun Sunday zong hin live e kan rak thla ṭhan lai kan rak chim ṭhan lai i ma zong kan ngai ṭhan te u i atu cu Pu Thawng Zre dong nak te ah hi nan project kong he pehtlai tin te zei kan ti lai na vun chimmi ah cover lo mi hna a um sual ahcun thapeknak kan ti lai ma sawmnak kan ti lai ma ma ka tawi te a donghnak kan chim piak law timi te kha ka vun nawl ṭhan. Si Siang tuzan caan ah kai i bikin Rungtlang au thawng i ṭuanvo neitu a ṭhumi hna hna seh kan nau le atu kan far le sungsung le Judy zong ka han kan van i tong kho hna i nan cungah lunglawmhnak tampi ka van nei. Le a donghnak bantukin tutan ah hin biachim saduhthah tete le biacah le thazaang van pek bantuk van duhmi cu pakhatnak ah ramchung lei ah atu ah hin mah si khawh bak i rak ral rak do ve mi CDM a tuahmi hna hi ka hin upatnak nan cung ah le lawmhnak zong van chim van duh ngai. Zeicahtiah cun kan nih kan har ning khuasaknak zawn ah khan kha bantuk i innchungkhar khuasaknak ah zakhat ah zakhat bakin nunnak nan sining nan chawva vialte nan pe tinak si miphun zeicahtiah cun kan nih ramdang hi rian kan tuan cuahmah mi le kan neihmi hmuhmi chung te khan kan van thawh i nan nih cu nan rian pi bak khan nan kal tak i dothlennak kal ding nan kal hihi nanmah sining um ek bakin ral doh nan rak i thawh ve tinak si hi zawn te hi hika zong nih hin upatnak CBC USA kanmah CDF committee aiawh zong in hihi kan rak in theihpi bak ve hna nan cungah kan i lawm a har cu vei ah timi zong ka van chim a har zong hi nan har bak ko lai nan a har lai ding cu a fiang ko lekha zawn te zong ah vei ah a si khawh van i hne ko law ri in tutan ah hin a biapi tukmi a si ve ca tikah hin tutan ah cun hi kan dohmi ral nih ai tinh ning i thil a kal khawh lo pi kha a biapi tuk ve mi a si caah kha zawn te zong kha nan si khawh ning in rak ṭang hram rih ko law timi te zong kha kha bantuk CDM a tuahmi hna miphun ram chungah ummi vialte hna zong kha upat peknak le nan retheihnak tu kha Pathian nih in umpi hna sehlaw kan miphun hi a rauh hlan ah caan rauh hlan te ah kan tei ko lai timi te kha thazaang pek le nan cung lawmhnak bia van chim ku van duh. Cun CDF pawl le atu ah CNA ralkap vialte hmaisuang ah kan miphun dothlennak ah tuah a kal cuahmah mi hna zong nan tha chia hrimhrim hlah u. Tutan tiang kan kal khawhmi zong hi minung kan sinak in nihin ni tiang kan kal kho lai ti hi ruah a luan ciami kum khat ah rak ruat selaw a har ngaingai mi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih lam a kan hruai a kan kalpi. Cun atu bantuk hin nunnak than a liam cangmi hna mi tampi an um i kha bantuk zong kha upatnak kan pek hna i chungkhar vialte zong nan temtuar nan ngaihchiatnak vialte zong hi kan miphunpi nih a philh hrim la lo. Vawlei caan dong tiang chan chung tiang khi kan tu le te chin fa par tiang nih hi hi an min chim dai loin atu ah memorial timi kan Chinram zong ah teinak kan hmuh tikah cun hi bantuk miphun nunnak a pemi hna hi hmun khat khat ah ṭha tein an min zong ṭial si lai i zeitik hmanh ah philh lo an si lai i paral ṭha an sinak le an ruahnak le an nunnak an pekmi cu kan philh hrimhrim hna lo tiah ti zong kha chungkhat le ngaihchiatnak bantuk i chungkhat sahlawh vialte zong nih khan nan cung nan ngaihchiatnak kha kan Chin miphun nih kan hrawmpi ko hna timi te zong kha van cah chih ka van duh i cucaah cun hmai ah kal ko hna usih. Ramleng mi zong kan sining um akin kan i zuam lai. Atu zong hi kan chuah thluahmah rih lai. Atu ah CBC USA zong chati phaisa kan neihmi a ummi hi kan hman hau. Tutan ah pumpak zong nih hehchit tiah nunnak thap le chaw le vai in kan si. Chat zong nih hin a neihmi phaisa CBCUSA chung i member hrim kha cu tutan zong ah hin kan thawh hrim hau timi hi a ruat zong kan ruat. Tutan ah hin a herh ning zong phaisa kan cawi hna lai ti bak kha kan ruah mi si. Le hi zawn kan tlamtlinnak ding ah hin thil kan herhmi tlamtlinnak ding hi cu number one ah hi van chio si law hi tlin khawh si ahcun secondary ahcun hika lei bantuk a thiammi zong hi tu he roih vai ah kan timh hrim hna. Idea zong anmah nih ruahnak zong kan cheuh lai. Cun tutan ah he chet ti kan ṭanmi zong hriamnam le a dangdang a herhmi tete hna hi ka dangdang nan van ṭan cio hna i na tlam hna tlin khawh si ahcun hmai ahcun next ahcun kan van i bawm cio hna zeidang zeidang zong hi atu CDCF supporting committee zong hi atu ah hin a herhmi thilri pi hna a herh deuhmi hna a tlamtlin ahcun eidin kong zong ah hmailei kong zong kan van i bawm ṭhan hna lai i kan ralkap hna atu ah an herhmi zong hi tlamtling deuh in kan van ti khawh ko hna lai. Cun atu ah kan ram sersiam ṭhannak zong hi ramchung ramleng ummi vialte kan ṭangṭi hna lai i kan tha chia hrimhrim hlah u. Kan sak ṭhan lai. Ai dawh deuh in khua kan remh ṭhan lai. Hakha khualipi hrim hi kan Chin khualipi hi atu ah thong sawm thum thong sawm li thong sawm nga karlak hrawng kan um ti si i hi zong hi Aizawl khi ting li dengmang an um ti si. Keimah cu ka phan bal lo natein an chim ning ah sihmanhsehlaw Hakha hi a rauh hlan ah kanmah vawlei a si rawh hnu ahcun kanmah nawl sang lai dawh tak in a hmunhma zong rem tak i ting hnih a tlawm bik ting hnih tal khuasaknak ding khi cu kan ruah chih bak hau. Kan khualipi si dawh tak in kan ser hna lai. Thantlang zong atu ah thong hra lawng ummi kha a tlawm bik thong sawm thum tal kha khuatelei kha khua ve ah Thantlang ah um khawhnak ding Hakha Thantlang zong hi kan peh lai. Khuadawh tak kan tuah lai. Cucaah cun teinak kan hmuh khawh hnu ahcun ka dangdang zong ah kan ser lai i ramdang ummi zong nih kan Chinram bak ah vanlawng rawn zong kan ser lai. Cucaah cun hi hi ṭang ko hna usih. Kan hmailei ah hin ṭan a phu ko. Hi kan ram kilvennak ah future ah kanmah lawng si loin generation kan kan tu kan kan tefa hmailei te Chin fa par tiang zong nih a a nuam te kan Chinram ah zalong te an ṭhutto khawhnak dingah kan ṭan hi ṭan a phu ko. Pathian zong nih a kan dirpi lai i hi bantuk i kilkamh hi a harsami bawmhchanh le dirhkamh le hehchet tiah thlacampiak le tha pek hi kan biakmi Pathian zong nih a kan duhpiakmi si. Kan za tein ṭang rih ko hna u sih timi te kha nan za te sinah chim ka van duhmi si. Tampi kai lawm. Sak na lawm tuk kan i lawm taktak si i Pu Thawng Za Lian. Tuzan hi bantukin caan na rak pek caah kan i lawm cun a sungsung le Judy nan cungah kan i lawm cun a kan zohtu kan mipi hna live siseh thaizing kip tu kan zoh ding vialte nan cungah kaa lawm cun Pu Thawng Za Lian i theihternak a donghnak ah vun tuah ka duhmi cu anih hi nan atu bia chimmi hi cu nan ngaih cang ko i atu i Vaurawng i Vaurawng i director kan ti le cu CEO kan ti le cu Dr. Bawi Uk khi a u si ani he nau si timi kha vun chim ka duh. Dr. Bawi Uk le amah an inn karlak hi keimah ka um inn pa lawng te kan sina timi kha vun chim ka duh. Hmailei zong kan sawm lengmang te lai. Kan project pi a vun kal thluahmah lai, kan sawm pah lengmang lai. Teinak kan hmuh zong kan vun sawm than lai. Teinak kan hmuh hnu ah tu vun chimmi vialte kha khua ser siam tiang khi hmailei ah hika lei i upa ṭheu nih khan misa khan kan sawm lengmang te lai timi te chim ka duh. A kan ngaitu nan zapi chuan kan i lawm. Tu zan hi ma zat kan ngol lai. Sunday zan ah kan i hmu than te hna lai. Nan zapi mangtha chung u. Mm. Mm.